mis see esmaabi siis põhimõtteliselt on, et esmaabi ongi see, et sa annad abi ilma igasuguse meditsiiniliste asjadeta. Ja kui mõelda ka esmaabi, mis see esmaabi tähendab? Esmaabi. Mis te rükkad? Esmaabi. Täpselt. Te olete esimene, kes seda näeb või on selles olukorras ja saad teile aidata. Nii. Ja eesmärk on siis kannatanu otsene päästmisest õnnetuskohast, ütleme, et näiteks auto põleb ja siin inimene selle kuskil auto vahel, et juba see esmaabi, kui sa saad selle põlevast autost inimese kätte, siis see on juba ka esmaabi. Aga mis siin kõige viimasena kõigitakas kõige esimene olema, on enda ohutus. Et alati, kui me esmaabi teeme, mõtleme enda peale, sest et kui me ise ennast ohtu seame, siis me ei saa teisi aidata. Kui me sellest olukorrast päästame ta, siis on meil vaja hoida teda stabiilsena, et ta saaks hingata ja kutsuma abi. Et kui inimese peale mõelda, et mis on inimene vaja, et elaks? Õhku. Õhku on meil vaja. Selle jaoks on meil hingata vaja, eks ju. Ja teine asja on see, et seda õhust me saame hapniku ja hapnik, siis viib meil see kudadesse hapniku, on meil vaja vereringet, süda peab töötama. Et siis see esmaabine ongi, et me peame põhimõtteliselt hoidma inimese hingamisteed avatuna, et ta saaks hingata ja et veri välja ei pooleks vere kinni. Nii. Ma vabandan kohe oma selle slaidi pärast, sest et mul seda originaal asja ei ole see PowerPointi ja siis kui ma alati kuskil teises arvutis panen või vaatan, siis on alati see pilt jookseb ära kuhugi. Aga point ongi selles, et esmaabi on üks osa päästahelast. Kui te näete, kui palju asju on enne ja mis on pärast. Et kui meie olukorda näeme, peame hindama, et kui halb see olukord on, et kas see on väga hull või ei ole. Me päästame esmasest ohust, kui meil on võimalik. Me märgistame, siin on mõeldes nagu auto avariide peale. Et kui auto avariide peale mõeldes, siis alati, kui me läheme appi, siis me ei lähe üle tee jooksa, vaid me peame sõitma autoga täpselt samale poole, kus see teine auto on, kus see abi vajab. Sest et kui te parkite vastas suunda, ja jookselt edas tagasi mõõda teed, siis te võite ise ennast kohtu seada. On olukordi, kus ongi inimene, ei pane jälkul vesti selga, on hämar ja ta jääb ise auto alla, sest kuskilt tuleb auto. Või see on see, et ta teed auto ukse lahti, hakkad jooksma just appi, aga keegi, kes kihutab ja sul helkivad asja ära, ta seda koos uksega, koos inimesega minema. Et autoavariidest ja niikust asjadest me peame kindlasti selle olukorra või selle sündmuse ära märkima kõik need kolm võrgad ja asjad, mis meil on, mis autokoolis õpetati. Ja kui me seda autost välja lähme, siis me pargime selle auto, ütleme, et meil on mingi autoavari on, kas siis sõitnud teelt välja või kokku pannud. Me lähtsime sinna poole, kus on juhtunud, aga samas me jätame ruumi, et sinna saaks tulla tuletõrja, kiirabi ja saaks edasi abistada. Kui me ära märgistanud, siis me peame minema vaatama, kas meil üldse on võimalik midagi teha seal. Ja kui me näeme, et inimesi on, kui nüüd auto avari peale mõelda, siis kui teile näiteks autos karjub naisterahvas ja ka vaikne laps, kes istub puu juures kuskil eemal, et kas ta on ära läinud või on kuskilt jooksnud ära, et kumb on siis esimene, kelle jõupi peaks siin minema. Kus te arvate? Eks vaita. Täpselt. Sest see teine, kes on vaikne, on ohtlikmas olukorras, kuna ta on šokis. Ja kui nüüd šokine mõelda, siis šok lülitab kõik selle liha välja. Ta ei hakka varst hingama ja ta ei saagi abi. Ja ta lihtsalt vaikselt kustub ära seal. Ja kui ongi võimalik, ütleme siis niimoodi, et me näeme aitäh näiteks inimes seal autos, kes on nagu selle matsu saanud, on niimoodi peidus seal. Ja lõrise. Siin esmaabina me saamegi elupäästvalt teha avada tal hingamisteed. Et ongi, kui ta istub, et siis saame lihtsalt seda pead natukene liiguta, et ta ei lõriseks. Ja kindlasti on 112 kutse. Ja kui ta nüüd sinna haiglasse jõuab, siis ongi jätku esmaabi, kiirabi ja haigla. Et see on nüüd päästahelast kiire ülevaade. Ja siin on siis nagu pilt sellest äksurmast. Et kiiresti vaja tuvastada, elustada, siis on nii-öelda elektrišokki anda, see masin on meil olemas ja siis ruttu haiglasse. Nii,
ja kõige tähtsam on ka helistada seda 112. Et vahest ongi niimoodi, et see esmaabi, mida me anname, ongi 112 helistamine. Kui ma näiteks näen kõrval naabre, on lasterahvas niidab muru, kaks hästi vigast suurt koera ja üks moment, see naabre ei kukku kokku. Ma ei saa joostuda teda abistama, küsima, mis tal viga on, mis juhtud on, aga ma saan võtta telefoni 112 helistada. Ja siin ongi, et esimene, mis ma pean rääkima, ongi, mis on juhtunud. Et ütlengi, et lasterahvas kukkus kokku, see on selle aadressil, aga tal on kaks kurja koera. Siis ta tuleb, nii kiirabi tuleb, kui tuleb ka politsei. Politseil on võimalik seda siis unnutuvat süstinele koerte lasta, et ta saaks minna appi. Ja kes, kas ei jäägi viga, mitu kannatanud ja öelda oma nimi ja telefoni number. Kui on väga midagi šokeerivad, midagi, mis väga endast välja ajab, siis kõige parem nipp on veel see, et kui sa telefoni toru vastu võtad, helistad, ütled, kes sa oled, siis sa tood ennast kohale ja ütled, kes sa oled, mis on juhtunud. Need, kes nüüd teiega räägivad telefoni teed, nemad on põhimõtteliselt välja õppinud ja neil on nagu kohe küsimustik. Kui ta tunneb, et ta on nii paanikas, nad ei saa nagu üldse vastata küsimustele, siis nad oskavad suunata õigetele mõtetele. Kindlasti täpne aadress. Et kui ma ütlen, et mäe 20 palun kiirabi tulla, siis seda mäe tänavat on nii Lohusalus kui siin Põltsamaal, et siis ta hakkab otsima. Jah, telefonidel on see see positsioneerimine, aga kiiremini saab ikkagi seda öelda oma täpne aadress. Ja muidugi uuematel autodel on üldse see, kus väikene mats käib, siis ta ühendab kohe teid selle häirekeskusega ja siis saate rääkida, et kas oli välisõnnetus või on lihtsalt vastu kõrval kuskil rindud. Nii. Kõik on väga lihtne öelda, eks või helistada sinna 112, et ära katkesta kõnet, püüa olla rahulik ja paneb telefoni valju öelda. Miks ma selle telefoni süüdi pange valju öelda on see, et ka proovige seda, kas see toimib, kas ta oskab panna ja kas te kuuleb keegi. See on see, et kui on olukord väga hull, et näiteks on suur verejooks, kus lahmab verd või on sul vaja täiesti elustada, et sa pead kahte kätt kasutama. See on üks variant, et sa juba helistad, et ta tegelikult ütleb teie kõik ette, kui te saate sinna häirekeskusse kätte. Nii, vaatame. Ja siis on mul tegelikult üks video, mis ma tahan teile näidata, et kui te helistate sinna häirekeskusesse, mis toimub selle kõne ajal? Vahest on niimoodi, et kui on mingi hästi suur olukord, mõtlete, miks ei tule see inimene, miks ma kogu aeg räägin telefonis, miks mul juba ei ole abi. Et ühe kõne jooksul tegelikult, kui see kardab kogu koostööd teeb, toimub hästi palju asju. Samas kui teil infot võetakse, on see lasterahvas mitme selle ekraani taga, juba ta saab aru, et aha, maja põleb, ta juba on häirekeskusesse sinna tuletõrje saanud. Ainult vihje. Ja samas ta juba kuuleb, et kas seal on inimesi ja inimesed siis saadakse kiirabi kohe järgi. Mis kes? Ei juba noosik. Liigutas selle kiirabi. Aatame, kas me saame jätta. Kindlasti olete kiirabi sellistanud. On teil positiivid kogemused? No nii kaua, kui ta siin toimetab, ma räägin. Et ma tahan südamele panna seda, et kui olukord on ikkagi kehv, ükskõik mis olukord ja ütleme siis, et te kiirabist saate nagu pahandada või umbes, et miks sa kutsusid, aga sa tunned, et asi on vale, siis sa pead ikkagi uuesti reidma abi. Ta on oma isa näite. Me elame 5. korrusel. Isa on südamehaige ja ta võtab seda verevalgistit või seda vedeldajat. Ja oli sünnipäev. Ta võttis pits viina. Ja ta läks käega vastu mingisugust lauda ja ta tekis suur verevalumis ja käe juurde. Mina ei olnud siis Eestis, ma vend helistas, mis me tegema hakkame. Ja siis mõtlesingi, et tuleb kutsuda kiirabi, et vaata, mis toimub. Kutsuti kiirabi. Ja kuna ta oli 5. korrusel, tegelikult anamneesis öeldi, et ta on südame haige. Aga talle see EKG masinat ei võetud kaasa. See võidu saab. Väga hea, et võtsid pausida, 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 et võt
ja põhimõtteliselt see piirangud tuli, vaatust üle, aga kuna ta oli selle pitsi viina võtnud, kohe tembeldas alkoholikuks, et ta, see patru külma, käsi kinni, märksad, isa oli ikkagi halb olla. Veen tegis, et tagasi ütleb, mis ma tegema peame. Siis mõtlesin kogu, et see ei ole okei, et minge vaadake. Lõpp, kuna me linnas Tallinnas elame, siis emo oli hästi lähedal, pakiti isa autosse ja haiglasse. Mis tegelikult välja tuli? Oli see, et see verevedendaja oli liiga kange ja süda oli rütmist väljas. Ja põhimõtteliselt oli seal kolm päeva ja ta pandi selle elektrisokiga tagasi. Ja lihtsalt see väljatus selles käes. Et mis ma tahan südamele panna, ongi see, et me kõik oleme inimesed, aga kui me tunneme, et asi on midagi valesti ja arst või keegi ütleb sulle, et ei ole valesti, kõik on okei, aga sa tunned ikkagi, siis kontrollige topelt. Kui ei saa abi, siis otsiga abi, et vahest on niimoodi. Aga kõik lõppes sellega hästi. Sama selle ongi, et see kiirabi töötajad on erinevad ja palju. Mis ole ka töötanud, ma saan aru, et kui sa 36 tundi tööl olnud ja siis sellised väiksed nipet-näpet. Aga minu juttu mõte on see, et kui te tunnete, et midagi on valesti, siis kontrollige seda uuesti. Nüüd me saame video käima, et ma näitan seda, et mis siis toimub, kui me elistame 112. Vaata, kas me... Nii, aga nüüd ei tule äänet. Okei, ma räägin ise siis. Vasta olla. Et põhimõtteliselt ongi see, et... Olenemata sellest, kust sa parasegu helistad. Esimese asjana küsib kõnele vastanud päästekorraldaja, mis juhtus. Vastavalt sellele annab päästekorraldaja sündmusele ohuhinnangu. Kui ohus on inimese elu, tuleb esmane vajalik info vastu võtta ja infosüsteemi sisestada 60 sekundi jooksul. Seejärel peab häirekeskuse logistika andma abiandjatele väljasõidukorralduse 30 sekundi jooksul. Vajadusel saada politsei korrapidaja välja ka politsei. Kui tegemist on sündmusega, kus abivajaja elu on ohus, ühendab päästekorraldaja kõne häirekeskuse meenikuga. Tema aitab eluohtlikus olukorras sündmuskohal viibivatel inimestel abivajajale esmaabi osutada. See tähendab, et ühe juhtumiga tegelevad paraleelselt mitu häirekeskuse töötajat, et abi jõuaks abivajajani võimalikult kiiresti. Lisaks abivakkumisele hädaolukorras aitab häirekeskus ka küsimustes, mille puhul ei ole ohus elu, tervis ega vara. Sellega tegelevad abi- ja infoteenuse töötajad, kes vastavad nendele numbritele. Ja ära unusta, kui vajad abi või märkad hädasolijad, helista kindlasti numbri 112. Häirekeskuse töökohta leiad rohkem infot kodulehelt 112.ee. Selle videoga ma tahtsin jäädada, et tegelikult kui te helistate, siis kohe toimub midagi, ta kohe kirjutab midagi, ta kohe saadab kuskile. Et kellel on väga suuremat, ma ei tea, on teil kogemust olnud, kus on mingi trauma või asi, kus näiteks verd lahmab või on hästi kõva kõhu valu ja tunned, et appi, miks sa ei tule juba, et aeg tiksub, aga abi ma ei näe. Ma samal ajal tegelikult juba toimetavad. Nii, võtame. Ja siit te nägite ka teisi numbreid. Mul on selline küsimus, et kui sinna 112 elistad, see tõtled nagu konkreetse põhjuse on, aga ega te igal juhul ei saada ju kõike politseisid ja kõike korraga. Täpselt nii. Minul oli selline juhtum, kus ma otsisin lapsi taga seal kuski kaugel heidamaal, olid nad mingis küünis teinud lõkke ja ise panid jooksu ja siin oli peaaegu nii, et kas nüüd läheb tulega, üks ei lähe, see oli heina pallid. Ja siis helistasin 112, aga ma ei teadnud, et politsei tuleb ka automaatselt ka. Ja tekitas hirmsa olukorra, et lapsed hakkasid kartma politsei. Aga samas tõesti oht oli suur, et sealt võib tulla väga suur möll sellest põlengust asjadest. Aga et igakord ei ole nii? Täpselt nii, igakord nad ei saada teile kiirabi. Kui te väite tähele, et samal kui te helistate ja räägite, siis on see võimalus, et ta mühendab teid meedikuga, et ta annabki teile mingi juhend, mis ta tuleb teha. Ja samas kui on ütleme elustusolukord, kus on tõesti suuremad traumad või asjad, samal ajal kui kiirabi tuleb, siis see meedik räägib teiga, mis te peate tegema, kuhu te peate kinni vajutama, mis kõik teie taimsed räägib ära teile. Samas kui te nägite neid seda pilti, kui palju on neid erinevaid kohtusi, kus see häirekeskus on, et kui te tagasi helistate, et võid läks paremaks on ja et ma siit helistasin
siis ta mõtleb, et aga kes te olete? Et vahest võtab Tallinn vastu, vahest võtab Pärnu vastu. Ja sellepärast ongi hea, et kui vähegi võimalik, ärge katkestage kõnet. Ja samamoodi, nad teevad selle analüüsi, kas on vaja kiirabisselist või kohale saata või mitte. No kui ta näiteks meedikuga ühendab, kas siis see esimene, kes vastu võitis, tema kuuleb ka seda edasi või lähebki kõne üle meedikule? Selle vastu on tehnilisest, et ma jätan nagu... Ma olen ka meedikuga rääkinud selle sõlmise. Nad vahestad ühendavad kohe kiirabiga. Et ütleme, et kui see kiirabi tuleb nagu sinna kuskile kohta, siis põhimõtteliselt räägite kiirabi brigaadiga. Näiteks ei oska kuskil tulla, kuskil kolmada mäe künka tagant on ära keerata või kuskil otsida. Siis te saate konkreetselt rääkida nagu kiirabiga. Ja ma kahtan, et see häirekeskuse inimene ei veel kuuleb teid. Ta on edasile kõne annud. Aga need minu meelest salvestatakse nüüd kõned, et siis saab vaadata. Aga üldse, kui enne, kui üldse helistada sinna kiirabisse, saab ka nõu perearstit, mis on 1220, olete kasutanud. Et see on selline mõnus number, et siin on ka pikem number, kui välismalt helistada. Et see on tasuta. Ja teine number, mis mul siin on 1599. See on Tallinna lastehaigla arstid vastavad, aga hind on üks ja see on kella 80. Mina tegin proovi, mul oli tüdrukule öösel kõrra valu hakkas ja ma helistasin mõlemise numbrile, et teada saada, kas nad annavad õige, mitte õige, vaid sama selle nõu, mida teha. Ja nad andsid sama nõu. Ja üks tähtis number, mis oleks nagu alati oleks vaja teada, on mürgituse info. See on 16662. Ükskõik, mis olukord on, et sealt saab helistada. Toon näite, kus katlakivi eemaldamise kohta. Ema tegi seda katlakivi eemaldus sellesse kiirkeedesse. Tegi selle ära ja jätis selle vee, selle peenolast vett ära. Aga järgmine moment ta tegi imikule selle piima ja kohtus seda vett. Ja kui ta selle aru sai, et oi, et ma appikene ma ei valasta vett ära, et ma andsin imikule selle piimaseguga seda vett, siis ta loomulikult kutsus kiirabi. Õnneks sellel olukorral läks hästi, sellepärast see oli looduslik ja keevalt ta nagu tappis, see reageeris ära veega, et ei olnud midagi, mis nagu tekitaks probleeme. Aga kui ükskõik, kas keegi sisse söön midagi joonud, alati saab sealt nõu küsida. Ja variant internetist on ka olemas, sest iga asja peale, mis erinevad juhtumid, on erinev lahendus. Ja mürgituste kohta ütlen seda, et enam oksendamist ei soovitata. Et üks tüluk viie aastal oli joonud äädikat. Ja äädikas võiks üle mööda kurku alla, äädikas on sööviv. Ja kui te nüüd mõtled, et hakkaks oksendama, siis ta ei oksenda uuesti ja see tuleb tagasi samat teepidi. Selle tõrukuga juhtus see, et ta õnneks jäi ellu, ta sai ilusti abi, aga läbi kurgud enam süüa ei saanud, sest ta söövitas selle läbi ja ta siis selle sondiga hakkas toitma. Aga ta jäi ellu. Ja kõik need tabletid, üks vanade kodust oli see proteeside loputusvahend. Et väike tops oli seal kõrval, poodi kõrval ja ta mõttes on joogitops ja ta võttis seal kull. Ja tegelikult oli see spetsiaalne vahend, mis see proteesid loputamiseks oli ja see ikkagi oli mingi väike keemia sees. Jälle nad helistasid sinna mürgituskeskusesse ja siis kohe ütlesid, mis sa seda jõi ja kuidas see toimub. Ja siis sai vastuse. Et sellel momentil ka, kuna ta oli ikka pisikene ja ta ei olnud väga mürgine, et tuli lihtsalt jälgida ja kui asjad halvaks läheb, siis on vaja 112 helistada. Ja vahest ongi niimoodi, et ka kiirab ise helistab sinna numbrile, et teada nagu teatud olukorras, mis teha. Nii, nüüd vaatame selle ohutuse poole, et mul on siin... Jah, see on natuke pilt on ühes pool läinud. Et sellest ma juba rääkisin, et kõige tähtsam selles esmaabis oled ikkagi sina ise, et kas sa saad minna appi ja kas see on ohutu sinu jaoks. Sest kui ma nüüd järgmise slaidi panen, siis neid ohte võib olla palju. Liiklusõnnetused, kui te mõtlete liiklusõnnetused on, mis seal võib olla? Auto võib süttida, sealt võib midagi plahvatada, auto võib veereda kuskile. Kui te mõtlete elektriõnnetuste peale,
mis võib teile olla veel ohtlik. Et see inimene on, eks ju, ma panen hatu südame peale seda, et kas te teate kodus, kust välja lülitada elekter. See peakilt, kus see väikene klõps on, et terve maja läheks tühjaks. Et kui juhtub, et midagi elektriga juhtub, siis et te teate, kuhu see luppu peale vajutada. Sest ma võtan ise enda peale, mul oli voodi kõrval, oli stepsel ja mul oli ikkane metallis kaela kett ja siis ma mängisin sellega, ma vehkisin. Ja see läks vastu seda stepsit, surr, tõmbas selle stepsele kinni. Õnneks ma lasin lahti selle, aga lapsed lähevad siis nende kahvlitega ja mänguautode või asjadega, et tahavad päris käima panna. Ja sa paned asjad sinna sisse. Et neid kõik asju on tegelikult võimalik ennetada, et lastele rääkida, kui on, et ei tohi minna sinna. Või siis olemas need turvaneet, kus ma ütlen, stepsi kohad, jah, plastikud. Et nende peale võiks mõelda. Ja siis kaas, suits, vind, mürgised aurud, kõik tulekahjud. Ja alati, kui te lähete kannatanu juurde, kas ta saate minna, kas see kannatanu on valmis teie abi võtma. Et kui ma narkomaanil lähen, et siis ma pean olema alati ettevaatlik, et kas ta ei ründa mind selle eest, et ma talle appi lähen. Sest meil oli kiirabis küll, et ta lõikas veenid suured läbi kuskil klaasi selle pudeliga. Mul ei vaja kinni seda, kui ei vaja ta kinni hoida, aga ta ei lasse sind lähedale. Ta tuleb hoopis kallale, sest ta on hoopis deliriumis ja ta jookseb minema. Et siis me ei saa teha midagi, me ei saa ta kinni hoida niimoodi, kui endal ohutusvariantis, kui me on võimalik, siis me saame, aga kui endal on ohtlik, siis me ei saa. Ja siis see kaas, suits, kas teil on need andurid kodus kõigil vingukaasiga? On teil vingukaasiga olnud olukordusi? Ta reageerib juba päris väikse vingukaasiga. Selles mõttes, et meil on kaks korda olnud niimoodi, et me ei saa paha nagu peale, et mis asjad on meile korralised. Et oligi see, panin ühe asja juurde sinna ja siis tuli kohe teada, et midagi on valesti. See viigu andurandis nagu märku. Et väga, väga, väga kiiresti reageerib. Ja tegelikult kiirabi töötajatel on sukkene väikene sukkene asi, mis siin astub tuppa. Ja siis kohe näitab seda, kas sul on kaas või mitte. Mul endal sõbrannal oli vana ahi, lapse ja aidiks hakkas oksedama öösel. Kutsud kiirabi tuli tuppa, see hakkas karjuma ja tegelikult oli tal see ahi pandud vara kinni ja suitsu lukis toas. Kõik toast välja hakkad lahti ja siis sai see asi korda. Kas see on alati meil ka? Peaks olema neil üks fiksiksed andurid. Kõigil või on? Peaks olema, ma pead ei anna, ma nüüd ei tea, kuidas nüüd, aga tänapäeval on kõik hästi. See ma olin kiirabis 10 aastat tagasi, mõttes rohkemgi. Siis meil ei olnud, aga praegu kõikis näete ja kõik see aigusloodi asjad ja kõik nagu arvuti peale, et ma eeldan, et teil ikka kõigil on need. Ja mis mul nüüd hästi kihvt meeldis, selle vingukaasiga üks vanemad tegida, sest siin, noh, oligi ema oli lõppu juba vana, et tahate siibri kunagi niimoodi korralikult kinni paneks, tegi siibri lõppu need augud ümbarused sisse, et kui ema ahju juhub kindi, siis ikkagi jääb väikene õhuauk, et kui seal midagi on, siis ikkagi läheb ära. See mul hästi ei meelda. Nii. Ja kus üles, kui ma mõtlen, näiteks Iirimal ei olegi neid siibreid, et ongi, et teed tule ära, paned selle stoovi kinni ja põhimõtteliselt kogu aeg sul see soe lähebki välja. Et selles mõttes ei palju kõne. Eestis on hea, et hoiame sooja. Kas te olete, on teil olnud mingi olukord, kus on hästi raske? Mingi trauma või mingi olukord, kus te peate kiirabi kutsuma, kus te peate appi kutsuma. Mõndel? Emosse ise võinud tegelikult pigem ühekord. On olnud, aga ei ole õnneks väga raske ka. Ja kui see asi, see olukord juhtub, siis meil valdab paanika. Ja mida lähedam inimene on, seda suurem paanika on. Sest kui ma tean neid asju, aga kui minu lapse või kellegi ka juhtub, siis mul plokib ka kinni. Siis ma pean ise kuskud ruttu abi leidma. See ongi see 1220 või need numbrid aitajad. Et meid vaatab paanika. Ja paanikaga toime tuleb kui see, et püüad on vaja maha võtta. Kui lugeid, kui sul 5-10 ei loed, siis toimub seal 10 sekund hästi pikk. Aga kui juhtubki midagi suurt asja, siis sa võtabki hea maha. Nii kui sügad sisse ja välja ja püüad saada aru, mis toimub, kas ma saan midagi aidata. See on hea öelda, eks ju. Mulle meeldib see viimane lause, et püüa leida igas halvas midagi head. Laps oli puu otsa, kukub alla, karjub,
Yes, ta karjub. Ta teeb äält. Kui ta ei tee äält, me kontrollime, kas ta hingab. Ta hingab. Me saame ikka veel aidata. Kui ta ei hinga ka, aga äkki meil on telefon, me saame abi peale pakkuda. Äkki me saame aidata. Et igas asjas püüame leida midagi, mis edasi viiks, et me saaksime nagu edasi minna. Nii me vaatame järgmine. Kellele meeldivad, et tähesugused kombinatsioonid, mis meil asjad meelde jäävad. Noh, sinne mul ei ole pahasti läinud. Et kui me läheme situatsiooni kuskile kohta, siis meil on nagu meeles vaatama, kuidas on, et esimene asi me peame vaatama, et meil on ohutusju minna sinna. Ja kui me läheneme inimesele, nõrgume, et ma tõmmen kasva läpi. Et kui ma lähen, et ma pean vaatama ümber ringi, et kas ma saan minna, keegi tuleb mulle kallale, keegi ei ründa mind. Ja ma lähen ja ma räägin taga püüa. Esimene asja, ma näen silmadega, kas ma näen suuri vere jookse. Ja kui ma näen suuri vere jookse, siis ma saan need kinni hajutada. Teine ma pean vaatama hingamisteed, kas ta pea on kõver ja kuidas tal on. Ja siis on hingamine. Ja see kolmas C on see vere ringe, kui sa kuskil väiksed vere jooksud tuled. Ja kohe räägime neist pikemalt ka, kui ma näitan selle kavalut ära. Ja siis ma alles võtame need väiksemad kriimud ja asjad. Ja see pea ja seljaaju on see, et kui me vähegi teame, mis ta on juhtunud, kas ta on kukkunud kuskil kõrgelt, kas ta on mingisugune mats olnud, redelist kukkunud, 3 meetri kõrguselt, patused kuskilt, või on trepist kukkunud, trepp on ka, kus on selge roob, on sugune küsimägi koht, kas on kõik korras. Ja keskkond ja täiendab käsitlus, see ongi see, et me vaatame, kus ta on, kas ta on vee sees, kes mul küsis, et mis ma teen, kui epilepsi hoog juhtub näiteks jões. Mis me teeme? Mida me esmaabina teha? Kui ta teil seal samas lähedal on, me saame ta veest välja, eks ju tõmmata, et ta vee alle kukkus. Aga kui ta on seal kaugemal, selle jõe keskel, kas sa oskab minna ja abistada, ilma, et ta sind ette tõmbaks. 1-1-2 on see teisel variantil, eks ju. Nii, ja siis siin on üks... Seda ma arvan, et olete kõigil võtta näinud seda ABC-d. Hingamisteed, hingamine ja vere ringi vere jooksud. See on ikka vana aeg, mis on meeles. Ja nüüd me vaatame siis selle situatsiooni ka kiiresti üle, et kui me kellegi maast teeme, siis meil on vaja teada, kas ta on teadus või mitte, kas ta räägib meiega. Ja me saamegi minna ja vaatama, kas ta halla, Kaspar, kas sa kuuled? Kuna ma tean, ta Kaspar, eks ju, siis ma saan talle öelda nime poolt. Siin on jälle küsimus, et kuidas sa lähened, kas sa lähened? Kuidas teil on lõpetud autokoolis? Kus poolt te lähete ja selle... Ma mõtlen tema südami jääst. Kus poolt sa lähened talle, kus sa tahad minna vaatama, kas ta hingab? Kas sa tuled siit poolt, külje pealt või siit? Mis ta arvad? Mina mäletan, et ongi see, ma olen erinevalt varianti kuulnud, et mõned soovitad tulla niimoodi näo poolt. Kui tahtsid pea pealt. Aga kui te mõtlete, kui te olete ise pikali maas ja teil on nagu abi vaja ja te ei saa rääkida mingi põhjusel, aga te tegelikult saate aru ja keegi tuleb kuskilt seal tagant, kas see pole hirmutanud? Mind küll hirmutaks. Et mina alati olen soovitanud, et ma tulen niimoodi, et tema mind näeb, juhul kui ta saab aru. Mis on siia keskena? Jah, kus näeb? Et ühesõnaga, ma tulen täna nii pidi, samas ma pean vaatama, et ta neid käsi ei haaraks mind kinni või ei narkomaan ei süstis kuskil, kui on see süstal käes, et ei lööks kuskil su sisse. Et ma pean olema niimoodi, et ma silm sidemaga, et ma saaks tulla ja ennast ka kaitsta. Sest et kui narkomaanile rääkides, siis see üledoosil, mul oli ikka kogemus, kus oligi, et üledoosiga saanud noor ja pidime siis seda narkatti süüdsima. Ma reaalselt otsingi jalal kätt kinni, sest see narkat tuleb kohe, ta läheb verre, kohe popsi ta juba püsti sulle. Et ta seda nõele pole kuskil kintsuile jõuks. Ja samamoodi äkki ta magab, läheb hund või on üle joonud, mis iganes, et sa ei tea, kuidas ta reageerib. Et sa pead alati vaatama, kuidas ta toimetab. Kui ta ei vasta sulle, siis sa oleks ju püüata natuke niimoodi tustada. Valu võtta on see, et sa kõrvus siit niimoodi teed. Ja siis need ribid siit niimoodi nukkidega. Siis ta võibolla ei hakka sul ütlema, aga ta võibolla reageerib sul kuidagi.
lükkab eemale. Et siis natukene ikkagi ta teadust, et ta ikkagi elab selles mõttes. Teine pilt on mul see, et mis need teadusetu põhjused ei olla, neid on palju. Esmaabina me neid ei hakka mõtlema, et mis ta nüüd oli. Aga kui ma tean, et ta võib-olla diabeet on, kui see on ju tuttav või keegi, siis diabeetist ütlen küll, et kui veresuhkur on all, siis see on kiirem reaktsioon ja ta võibki sul pikali maas olla ja koomas. Ja tema esmaabina, kui ta üldse tuga ei räägi, mina kutsuksin 112, aga just käisin seal diabeetikoolitusel, kui see on sul lähedane, siis mett või mingisugust magusat paned siia põse sisse. Aga samas sa keerad ta küllili. Ja no, selles mõttes, et kui sul ei ole seda spetsiaalset süsti, mis see diabeedi jaoks on, aga kui on diabeet, ja on juba niimoodi harvas olukorras, saad õrnalt panna seda magusat siia põske, sest põsest kohe niimoodi voolab. Ainus oht on see, et ta purku läheb, eks ju. Aga kui ta sul külje peale, et kui peab tegi voolema, siis ta voolab välja. Nii, kui me võtleme jälle, on küsimusi. Mõtte, et räägi liiga kiiresti, eks ju. Et need on need kõik, mis võivad inimesel teadusetuks nagu tekida teadusetus. Aga me ei hakka neid, nagu, kui me ei tea, mis on olukord, siis me ei hakka mõtlema, et kas see äkki on ilusult või vereliige seiskus, kui me lihtsalt ta leiame maast. Kui ta ei räägi meiega, siis on meil vaja järgmisena teada, kas ta hingab. Siin on mul väike numbrit siin kirjutud ka. Et seda hingamist me kontrollime. Pane mulle käsi, kuhu peale vaatab saab. Liigub esu. Täiskas on umbes 12-20 korda. Sama selle beebid ja väikslapsed käivad tük-tük-tük-tük-tük kiiresti. Aga kui täiskas on hingab sul juba 30 korda, kogu aeg õhk käib, tähendab seda, et ta hingab. Aga ta ei saa seda hapniku kätte. Ta nagu ei... Ta on vahmi võhku seda. Ja... Ongi, kui meil see Kaspar maas on, me rääkisime taga, ta ei rääkinud meiega, meil on vaja teada, kas ta hingab. No kui see on su tunta, kui see on su lähedale, sa paned siis, võid pea siia kõrvale panna, mõelda, kui nad õpetajad, et paned selle näo siia peale, suur peale kuule, kas tuleb kahinet või on peegliga. Kui te käe peale puhute, see peopesa peale ja siia ette poole, kumb pool tunnel on tundlikum? Selge, eks ju? Et see variant on ka, et sa paned käe siia, sa õrnalt tunned, et ta niimoodi siin peab õhku. Kui see on võõras inimene, praegusel hetkel ei soovida ta tegelikult üldse näo poole minna, kui see COVID nüüd möllama hakkas nüüd esimesed aastad, ei soovitatud üldse nägu puutuda, visata isegi rekt peale, et sa ei saaks nakatada. Aga ongi variant see, et sa kuulad kõhu pealt. Nüüd on talv läbi, eks ju, aga kui on talvis, siis sa võtadki selle joppe lahti või mis tal on, nii paned käe kõhu peale vaad, kas sa vähemalt tunned, kas liigub. Siis siin on mulle hingamisteede avamispilt. Kui ta ei hinga või ta teeb sellest korinat, sellest imelik käelt, siis me lihtsalt lükkame... Avasti! Vaadab, mida sa teed ta. Pane, mis sa toonid? Pane, mis siia võib-olla sa teate. Ei, pane, mis siia sõnast teed ta. Kaks tooli siia. Nii. Niimoodi. Aitäh. Nii. Täiskasunud ja ütleme, mitte sülelapse, puhul me saame tõmbata niimoodi opsti pea kuklasse või siis niimoodi, et lihtsalt see kael sirgeks, et kuulete, kas tuleb mingisugust vahet, kas ta läks paremaks või ei läinud. Kui te siit pildi pealt näete, siis kas te keelt näete, kus on keel? Kas te leiate keele üles? Kes inglis keelt oskub selle? Tanglist. Jah. Kui inimene teadusõtta, siis ta vajub keel siia kurku. Ja see takistab. Siit läheb hingamine ja söögiteed on üks väike uksum siin. Aga ta blokib selle eesti kinni. Kui me täiskasun inimesel natukenegi pead kuklasse lükkama, siis see keel tõuseb. Ja ta hingamisteed läheb lahti.
Aga see on ainult täiskasvanu ja suurema lapse. Beebil ei tohi. Sinna ma näitan varsti. Kui hästi aega tagasi minna, siis üks õpetaja ütles, kas oli 30 või 40 aastat tagasi. Kui te esmaabi karpidesse mõtlete, seal oli Jaak Nõel. Mis selle Jaak Nõelega tehti? Mida peale selle kolmnud praktiku sidumist veel Jaak Nõelega soovitud teha? See on selle pildiga seotud. Kuidas? Täpselt. Ja mina mõtlesin, kas see oli tõesti, kas tõesti õpetate niimoodi. Aga see naiste rahvus ütles, jah, õpetate. Et keel pandi kinni see põske, et ta lihtsalt see hingumisteed avatud hoida. Nii. Ütleme, kas see on täiskasvanud või lastele? See oli täiskasvanud maal. Või noh, kõigile, kes see nagu ikkagi minestasid ja nagu ei hakanud hinduma. Aga see oli 30-40 aastaga see. Et kuidas see meditsiin on muutunud. Ma kuulsin seda juba, aga ma ei suutnud uskuda, kas see tõesti on tõsi. Ja kui ma ühel koolitusel tegin, siis see üks naiste rahvas, jah, vedas õpetati niimoodi, et ma mäletan väga hästi. Nii. Ütleme niimoodi, et me saime selle Kasparile hingama, aga me ei saa teda niimoodi jätta. Ütleme, et ta hingab, aga ta ei ole teadusel. Meil on vaja ta külili keerata. Nii. See on siis see recovery asend. Miks meil on vaja külile keerata? Täpselt, sest kui ta jääb sul niimoodi, ja kui ta on teadusel, kas ükskõik, mis põhjus on alkoholi üle tarvitamine, mingisugune epilepsia augu, mis iganes, ja ta võib oksendama hakata, siis ta lihtsalt oksendab endale siia purku sisse. Kui te mõtlete selle külile asendi peale, kindlasti olete näinud erinevaid variante. Kunagi auto koolis õpetad niimoodi, et see käsi ei see taha. Tuleb te meil niimoodi. Me proovisime ühe gruppiga teha mõlemat, et seda käsi siia taha ja teine variant on siis niimoodi. Nii pidi on mugav, sest kui see käsi on siin taga, siis see käsi sulle pestiks ära. Ja ta võib ikkagi kõhuli kukkuda. Et seda me pärast ikkagi saame seal teises toas proovida. Kui need trikid ja nipid ära õpetad, siis väike laps ka keerab täiskasvanud inimese ümber. Ma näitan teile siis video, kuidas see käib. Kas on teed? Aha, okei. Ma olen sinna tagasi niimoodi teisikud. Ta see punduski meeda. Et on siis see... See video on tehtud Tartu Medkooli oma, et see on pool naljaga, aga seal on nagu... Ja seal ma palun vaadata ka seda, et kui inimene kaotab teaduse laua taga ja kukub niimoodi kössi, siis on vaja ta saada ruttu põrandale, et hingamisteed avada. See tuleb liiga palju. Liiga palju vajadusi. Ma kohe näitan, et video tuleb kohe saate liigutada. Kui te vajate pausi või midagi, siis öelge, et siis saab teha väikse liigutuse. Kas sul on soovitus ka, et kumbale küljele keerata? Kui on inimene terve ja kuskult ei voole, kuskult verd, siis ei ole vahet. Aga ütleme, et tal siit on suur aav, siis selle aava poole, siis ta sulub selle aava kinni, kui mingi suurem koht katki. Ja loomulikult sellega niimoodi, kui ta sul ikkagist kukub kolme korrus, ütleme, 3-4 meetri kaugusselt alla, kõrgelt alla ja ta hakkab oksendama, siis ongi küsimus, et kas sa riskid keerata, et oksendaks välja, või mis sa teed, sest selgroogu võib ka olla vigastatud. Pärast ta võib olla, kas ta sureb ära või ta jääb siis ilmaliidiks. Et päris elus need situatsioonid on palju raskemad ja need olenevad ikkagi seda, kuidas vastavad olukord olla, et saada paremaks. Et üks variant on see ka, et ütleme, et oligi selgroo vigastus. Et see ei ole vigastus ja taga puksele, siis on meil vaja seda keerata niimoodi, et vähemalt sa keerata siit... Tere, me oleme ka tööstast. Et keerad üla keha niimoodi, et kui see ei ole krõks käib, et ta põhimõtteliselt ka, kui see olukord läheb halvaks, läheb nagu tagant poolt, et siis võib-olla jalgas ei tunne, aga üla keha jääks. Et siis on vaja teha niimoodi, et ta... Nii, ma vaatan, kus võitan. Et sa pead ühes tükkis, eks ju? Noh, ma kui ei näidata kuidaski.
et ühes tükis selle koha, et sa toetad selle käega pead, ma pärast praktikas näitan, ja keerata külje peale, et saaks oksenda välja. Et see koht vähegi kui võimalik jätta sirgeks, et siit ei tekiks mingisugust ava. Sest kui siin krõks käib, ta kaob kõik see tunne ära. Nii, aga ma näitan nutu selle ära. Õppin Tartu Tervise- ja Kõrgkoolis, erakoolis meditsiinitehnikuni alal ning täna näitan teile, kuidas mugavalt ning ohutult liigutada teadusetu inimest ühest kohast teise. Ja vaadake, kuidas ta sealt tooli pealt kätte saab. Peaks oli mugavaks võtteks on rohtegi võtte ning näitan, kuidas seda teha. Asetan oma käed tema kael alt, võtan ühest käes kinni ja olen valmis tõstma. Tõstan jalgadega, mitte seljaga. Maha pannes toetan pead. Selleks, et inimene ei lämbuks oma okse sisse, pööranda püsiasse küdilasendisse. Selleks võtan ühe käe, toon selle välja, tulen külle peale, asetan teise käe oma pea juurde, kõverdan mädimise jala ja pööranda pehmelt ümber. Seejärel kontrollin, kas hinna, mis teed on avatud, ja vaata, et oleks korrektses asendis. Käsi on niimoodi all. Nii, tema sai kõik korda. Nii, tema läks kõik hästi. Et te nägite, see käsi peab jääma alla, sest kui te tekitate siukse asja, siis see tekib kaus. Ja kui juhul oksendab või midagi lima või asja, et ta nagu välja tuleb, siis ta lihtsalt hingab seal sisse. Käsi jääb nii. Ruttu siis teadmiseks seda, et pulssi me enam esmaabis nagu otseselt ei katsu, sellepärast, et kätel kui külm on, siis me ei tunne seda käete peal. Et me peame unealterit leidma. Et vaataks reedel üles. Ja kui sul on tegelikult olukord väga raske, siis sa põhimõtteliselt ei hakka seda otsima. Sa endalt leiad üles, okei, aga teiselt leida üles, siis esmaabi tähtsuselt enam. Ei ole nii tähtis, kui sa oled esmaabi andja lihtsalt. Sul vaja teada, kas ta hingab ja kas vere jooksu on kinni. Et siis on vaja ruttu. Nii, teine ruttu asi, mis ma tahan näidata, on siis kõrgiha hingamisteedes. Jälle neid hingamisteedes võib ükskõik, mis asju minna. Ja siin ma näitan, mis ma vajan süda peal, ongi need suvel grillilihad. Minu esimene elustamine oli see, et meesterahvas sõi õhtust naisterahvaga ja ta läks vetsu ja ta vani ukse kinni. Ja järgmine moment, mida naine kuulis, oli põmm ja 1-1-2. Kui me sinna jõudsime, oli mees näos sinine, pani toas, tirisime ta välja. Siis see arste kookis selle asja välja, tast oli siin ülemistes. Siin üleval kool oli see asi, mis ta purk väis liha ja jäi kuskil selle koha pealt kinni. Ja ta arst sai me kätte. Ja ma mäletan seda elu lõpuni, siis see liha tükk oli nii suur, et ta ei närinud seda tükki. Ja me saime ta selles mõttes südame tööle. Aga kuna ta juba oli sinine sel momentil, kui me sinna jõudsime, ta jõudis haiglasse. Aga kas tema keha elas, aga kas tema aju ka oli, et seda ma kahtlen. Et siit ma panen südame peale alati, et kui läheb kurku, okei, see läheb aujust ära. Aga mine vaata selle inimest natuke aega, kas tal on okei. Et äkki ta läks päriselt kurku ja äkki ta ei saa enam nagu abi kutsuda, äkki teal minestab. Et siin on mul lükkene kiire kokkuvõtlik, et kui inimene suudab köhida, las ta siis köhib välja ja te suunategi ta välja köhima. Kui ei suuda köhida ja ta vajub see kokku, siis põhimõtteliselt ongi elustamine ja loomulikult 1-1-2. Siin on, kui inimene on teadvuse ja ta räägib teiga veel, siis 5 lööki seljale ja Heimlichi võtte. Üks meesterahvas küsis mu käest, et mis siis teha, kui on üks jõu. Et ongi see, et näite, mis see meesterahvas ütles, et sul on vaja see vahelihas. Nii. Vahelihast üles poole, et ta lõhuga viskaks selle asja välja, kui ta on siin kuskil. Ja üks siis saagi teha seda, et sa kas või oled selle tooli peal, püüad seda rõhkusi tekitada ja katsud mingi asja, et vastu selja lüüa. Et see tekitab ka seda rõhku, kuidas välja saada asja. Ja siis see avaluud on tiivapeste vahele, on siis need löögid. Nii,
ja siis siin on siis see Emmichi võte. Emmichi võte on põhimõtteliselt, sa paned rusikasse, tead selle kolmunga vahele, sa lükkad sisse ja üles. Ja pärast saab proovida, see on selline vastik tunne on. Ja päris inimesel ei saanud teha, aga sõbral saab proovida. Ja kui tunne, et on vastik, siis on nagu kõige koht. Ja siis ma leidsin selle pildi ka, kus sul asvedatav tegelikult öeldakse, et ei tohi teha, aga kus sul on nüüd häda olukord, siis sa põhimõtteliselt siia kõhu peale rinna alla. Sa püüad selle koha üles teida, kui kõht on all pool ja saada selle kolmuga igagi tegida see rõhk, et see üles tuleb. Nii kiirelt ma näitan pildi ja siis ma näitan selle Emmichi võtte ühe lapse video pealt, mis on hästi hea, mis näitab. Väike lapsel viskata üle jalgade. Siin ma mängisin kohe, et ta tuleks välja. No juba gravitatsioon näitab, et ta tuleks välja. Ja mis on video on, et sa lööd niimoodi. Miks sa niimoodi lööd? Siis kui sa niimoodi, sul on rohkem jõudu. Ja kui sa paned niimoodi, siis sa takistab selle väga suure jõuga löömast. Ja ta peab nagu rõhku tegitama, et see asi välja tuleks. Kohe video seedetab ära. Suurema lapse üle jalga teab. Välja, kui sinna asja hakkab. Ja ma kohe lisan siia, et last mitte mingil juhul raputada. Kui vanasti mõtlete, et kui läks kurku, siis käis niimoodi asi. Jah, kui sul on hull olukord, otse alla. Aga selle oht on see, et see kael, mis on nii õrn, käib ole nüks ja on kõik sul. Teine asja on see, et ta siit liigestest tuleb välja. Ta olete näinud, kus laps niimoodi hüpitakse ja siis niimoodi ema isa vahe või kellegi vahe, siis käib käsi siit liigestest välja. Et samamoodi on sellega, et kui tõesti midagi ei võtta välja otse, sest kui te mõtlete, et sõtakse laps üles, siis midagi ei juhtu, eks ju. Aga see nagu on riski koht, et selle raputi lapse sündroomis võib tekida. Nii. In their mouth and it's slipped back and it's blocking up the tube that they breathe through. We call it the airway. So it might be when they are eating, when they are starting to wean and they've got new textures and foods that they're learning to eat. But it can be right from a newborn baby, curdled milk or mucus. It would be very easy for you to tell if your baby is choking, because they wouldn't be able to cough or cry and they wouldn't be able to breathe, so they wouldn't be making any of their normal. If this is happening, then the first thing you need to do is just support your baby's head and tip them forwards, and I'm going to give them what we call back blows. With your baby in this position, gravity is on your side, you can see their head is lower than their bottom, and then with the heel of my hand, I'm going to give them a blow between their shoulder blades. So I'll demonstrate for you now. If it's not come out, then I'm just going to try again. And keep going until it comes out. What the back blows do is they create a vibration and pressure within the airway, which will hopefully force the object out. If they've not worked and I've done 5 back blows, then there is something else that you can try. So turn your baby over, supporting their head still, and still keeping them resting on your knee. And then in this position, with 2 fingers, right in the centre of my baby's chest, I'm going to give them what we call chest thrusts. And it's a very quick, fast push down. If it's not come out again, just keep going. What the chest thrusts do is they will hopefully squeeze the air out of their lungs and push the object out of the way. Et siin te nägite beebil, eks ju, aga täiskasvanu see Emmichi võtte ongi see, et hops all on siis vahelihas. Ja kui sa vahelihase nagu lükkad üles, siis ta lükkab selle vahelihase üles ja see kopsust õhk tuleb välja ja loodavasti siis see asi, mis iganes on, lükkab välja selle. Nii. Kas teil on küsimusi mõtet, et ma räägin ruttu, et saaks ruttu proovima? Tahate korra tõust üles? Ei tea, okei, nii, edasi.
Tahan veel korra näitada seda pilti, enne kui me kohe käed külge paneme. See on fast, see on insult. Oled insultiga kokku puutus. Tahan südamele panna seda, et insult ei ole üldse vanusest, see võib ükskõik mis vanusest olla. Noored sportlased, kes võib-olla kasutavad igasuguseid lisandeid, steroidi ja asju, neil võib ka juhtuda neid asju. Kui te näete, et miskit on valesti inimesele, et pool nägu on viltu ajunud. No näete, üks pool on viltu. Ta ei saa käsi üles tõsta, kui ta üks käsi nagu ei tule üles. Ja tema kõne on hästi sugel... Insult on see, siis kui midagi juhtub ajus. Kas siis veres olnab katki või on midagi, mis blokib kinni. Ja see viimane, see taimist on aeg. Sul on umbes 3 tundi aega, et ta jõuaks ruttu sinna haiglasse ja ta saab kas ravi või siis tehakse siis et läheb opile, et saada nagu tagasi. Kui te kohtate, siis alati on parem eristada sinna. Sul oli üks väike tüdruk oli, kellele ma annan 30-40 vahelise ema. Et ta pidi seda jälgima oma emale, et kuna ta oli mingisugused probleemid olid, siis ütles jah, et ma kohan tulen vaatama, et oma midagi teist moodi, et ma pean üks kahtu vahelistama. Teine asi on siis südameinfarkt. Siin pildi peal näete, kus see valu tegelikult võib siis ennast tunda anda. Et südameinfarktiga on ka selles mõttes, et kui sul inimene ütleb, et süda on valus ja sa küsid, kus kohas ja ta näitab siin, siis see ei ole siin. Siis see variant on see, et kas tal on mingi roide vahelise närvipõletik või mis iganes. Mul käis üks poiss minu juures seal koolis kurtmas, et tuleb südavalus. Teete pole selle vahelt. Nii. Hakkasime kohe rääkima, särkivärki. Mis siis välja tuli? Ta oli eelmine päev jõusaali saanud ja hästi palju treeni teinud. Ja kuna ta teadis täpselt, kus kohast on valus, siis tegelikult see valu, mis tal oli, oli sellest treeni, sellest jõusaalist, mis ta oli, oli selle lihas haiget teinud. Aga igaks juhus mõtlesin, et kui see valu hakkab kuskile kiirgama, kuskile hakkab imelik ja sa tunned, et asja nagu läheb hulluks, parem kahtsa kui 800-112 ja kontrolli. Ja seda kontrolli saab siis ainult EKG masin teha. Ja mul seda EKG masinat ei ole. Et siin on välja toodud, mis see inimene siis ütleb, et ta tekib selline hirm, ta tekib selline halb olla, ta võib ammastasse luua valu. Selline lämbumistunne ja tal on juba külm igi. Ja jõud kaab, et tunne, kui tegelikult valu lööb kuskile niimoodi kõhtu või kuskile imelikusse kohta. Ja siis siin pildi peal on mul siis südame infarkti kohta, et see veresoo on lihtsalt mingi takistus on selles südames ja ta lööb selle blokki ette. Ja mõlemi koha pealt 112 istub asend ja kiiresti arsti juurde. Isegi siis, kui sa ole kindel, et kahted 112. Eestis me ei anna midagi sinna amba alla, aga mujal maailmas oli aga Eestis me ei anna mitte midagi. Põhimõtteliselt ta istub sul seal, kuna ta on halb vingata, siis ta istub kas või vastu seina või tooli peal, kas või jalad rõksus ja Eestid lahti, kas on lips või asjad siis, et ta saaks vingata. Et istukil oleks ka üks kopsud sirged, et ta saaks hapniku ja vähegi kui võimalik siis rääkida temaga. Nii, vaata nüüd šokk. Šokist ma ütlesin korra, et keha ei saa piisavalt hapniku ja siis hakkab vaikselt rakud langema. Nii. Siis šokk ja minestus. Jalad üles. Kui tööte kätt hoiad näiteks siin korra üleval laste kohalt teenimist trikkiks, siis saaks saab proovida niimoodi ühte kätt hoiad. Ma olen natuke aega üleval. Ja siis sa paned selle teise käe kõrvale. Mis siis saab? Täpselt nii. See veri voolab kõikeks ära. Selles mõttes minestus on see, et mingisugune lühiajaline teaduskadu on ja verevarustus on häiritud ajus. Ja see tähendab seda, et meil on vaja tagasi ajule verd saada. Jalad üles ja see taastub. Seda ei tohi teha siis, kui on peatrauma. Sest et kui veri läheb pähe ja sul on mingi peatrauma, kus on siin verevalu, siis sa paned veel verd ja siis tekib sul sinna hoopis rõhk ja muud probleemid.
Et see on tavalise minestuse puhul ja šoki asjad, kui on kui ole lahtiselmused võrre jooksa. Minestada võib ükskõik, kas on õhku pole, raske eksam, midagi emotsionaalselt segab. Üks moment kõnnib su kõrval ja teine moment on pikali maas. Et on vaktsineerimist ma lastele ütlen, et kui sõbranna nüüd jooksis minemas võimast ja tuleb, et on kukub pikali, siis esimese asjana ikkagi seda tõstab ta jalad üles. Sa ei pea tõstma niimoodi üles, et sa lihtsalt natukene tõstab üles. Poisid tegid nalja ja küsisid, aga kui jalgu pole, siis tõstab käed üles. No ongi rahvuskoolis, kelle ei ole jalgu üles. Et sa tõstabki need käed üles, et pea saaks öelda. Ja üldse, kui, nagu, no, kui tekib mingisugune error, Aga kui meil siin tädi virve? Tädi virve siin minestas ära, mis taga siis esimene asja teha oleks? Seal tooli juurest ära saada, kuskil niimoodi, et sa saad nagu õrnad jalad püsti tõsta ja õhku. Ja teeks aga kas tema pea ei peaks siis mitte esimene asja, et saab pea kuda kallapoole ja siis jalad üles? Ja. Mitte niimoodi, et istu pea tõsta jalad üles? Ei, seal tooli juurest ära, ikka pikali ja. Oh. Et niimoodi, mina tiriks seal pool tooli juurest ära siia keskele, õrnad jalad üles natukene. Akna või ukse lahti, et tuleks natuke värske õhma. Kui on salli või asi kaalas, siis siit natuke lõhnud lahti lasta, et ta saaks hingata. Mõned viskavad vett näkku, no ma ei, mina nagu külma lapiga võid teha, no mina ei tehaks, et mulle keegi näkku. Et külma lapiga saad meil tupsutuda, et siis läheb paremaks. Kui ta nüüd kolme minuti jooksul ei tule teadusele, et siis on küsimus, et ikkagi, no, mis toimub, et kas seal oli see minestus lihtsalt minestus või on seal mingisugud muud asjad. Et noh, mina vaataks see kolm minuti pikk aeg, eks ju. Et noh, kümme minuti on päris pikk. Et siis ma ikkagi kutsuksin kiirabi ja kusid, noh, läheks vaatama, mis toimib. Kui kaua tavaliselt see minestus soov on? Või noh? Ta võtlen umbes kolm minuti jooksul, kui tavaliselt väga kiiresti ta tuleb tagasi. Kui ka rääkima võimalused ja niimoodi. Et aga kui rääkida sellest krampidest, epilepsiaood ja kõiksugused migreenijood, Et siis, kui nad nagu minestavad või see krabi hoog ära on, siis on ka, nad tulevad tagasi, nad hästi niimoodi väsinud ja võimased. Et siis nad ka ei saa aru, mis nagu toimub. Et ka minestus on niimoodi, et nagu laste olla seal pikali natuke aega, kui tal on külm, paed nüüd jaki peale, püüatega rääkida, mitte ta kohe püsti karvaks. Ja samamoodi, eelmine aasta oli 12. klassi kaks last kukkusid kokku, sest nad nägid mingid koledad pilte, kui see õpetasid. Karmel näitas teile mingi koledat pilt, kes me looksid teise maija. Et see võib ükskõik, mis asi olla. Et ongi, et ei rapsi, pikali, võtab klaas vett, taastub. Nii, võtta. Mis ma surma kohta ütlen, kui me ka elustumist räägime, ongi see, et surm ei ole lõps ja kõik. Surm on etappiline. Ja siis seda ma tahan öelda, et surmal on kolm etappi, agoonia, kliiniline surm ja bioloogiline surm. Kui me hakkame elustama, siis me ei hakka vaatama, et mis sorti surmastaadid on. Et võib juhtuda, et elustumisel ei tule midagi välja, et ei ole nagu tulnud. Noh, et ei ole mingisugust elust asja. See tähendab seda, et on tegelikult võib-olla kliinilises surmas, bioloogilises surmas, mis tähendab seda, et ta keha lihtsalt rakud hakkas tulema, me ei saa mitte midagi teha. Et sellega on olukord olnud see, et kus on nagu, miks ma näin kõik õied, aga miks saati tuleb tulemust. Nii, agoonia kohta ütled seda, et agoonia on selline olukord, kus on nagu kala huivel, et ta nagu hingaks, tõmbaks õhku või mitte, aga keha ei saa. Et ta inimene teab seda, see on eriti uppumissurmades. Et üks poiss 30 oli uppunud vette, toodi sealt veest välja ja tundus nagu ingaks, suur nagu käis niimoodi. Ta nagu ingaks, aga näost oli sinine ja tegelikult oli nii agoonia kuulub ka selle alla, et oli vaja elustada. Ja talle pandi siis see masin peale, see AED masin ja neljana korral alles hakkas elama. Nii, ruttu näitab vett. Näitan siis pildina. Et näitan käku pildid ära ja siis saame ka pärast proovida. Et see keskmise koha, keskmine koht on põhimõtteliselt siin kolmvõrgas ja siis siit kolmvõrgas sellukene see koht. Ja selle koha peal on sul jõud. Ja sirgete kätega pumpad, sest tegelikult päriselu inimesel on väga raske ja kõval pinnal.
Nii. Siis aegade masinatest räägin seda, et neid masinaid võib olla erinevaid. Nad võib igasugused olla. Meil siin on aegade masin on Selvers, ruheses karbis. Ma ei tea, kas Felix oli tundi või on keegi teada. Meil vist koolis ei ole. Kuskil. Raamatukogus ma ka ei tea. Ja need masinaid siuksel on siuke minul kaasas. Ja sellega saame proovida. Nii laste kohta ütlen seda, et kui lapsele seda hingamist ees jõuada, siis me ei tohi kaela kuplasse lükata, sest et kaela on nii pisikene, me lükkame lihtsalt kinni selle. Nii. Ja kahe sõrmega. Ja esmaabi andjal on algoritm ongi 2-30. Lapsel alustad sa hoopis elupäästest puhumisest, sest lapsel on kael nii väike ja tal on tavaliselt, kas see midagi kurkus on või tal on vähe hapniku rohkem kui täiskasvanud inimesel. Et need suured torud siin ongi veenid ja arterid, veen ja arter, ja kui te need vaatle siit, mis siit käe pealt, et tegelikult kui me nüüd peale rõikamise peale läksime, et kui laps rõikab nii pidi, siis see on appi müüja, siis see veel ei ole lõpliku otsus. Kui ta rõikab nii pidi, siis see ei kipu lõpliku otsuse jaoks. Saadagi veenida nii pidi. Ja mis me esma abile saame teha, ongi, meil on vähe see kinni saada. Kui ta nüüd, kui see haabatu saab see just õige see veen siit, siis on see veeri kinni saada, on vaja suruda siia peale midagi. Ja ma näitan siis siit veel, õnnetus ei hüüa tulles. Aeg tiksub, siis ma see videot hakka näitama, aga üks video on sellest, kus on raptorid, trikiraptorid, lähed mägedes sõitma. Üks poiss kuhu veel leksuga siit auki siia. Mis te arvate, kui kaua läheb aega, et see tühjaks jookseb? Kui te mõtlete, pulsi peale käib tuk-tuk-tuk-tuk, samamoodi see veri kuskub siit välja. Sul läheb pooltest minutit tundus aega, et siit tühjaks jookseb. Ja sa ei hoia siit ju kinni. Et see poiss tegelikult, kui ise tead, siis ma pidi hoidist rannus kinni. Ja pärast oli niimoodi, et see sõber lihtsalt vajutus siia niimoodi jalaga sinna veeni peale kinni. Ja seda veeni pidi kinni hoidma nii kaua, kui ta sinna oppi prokki liivab, et kinni ümeldakse. Mis ma mõtlen veel? Kus see aeg pandi kirja? Kui te mõtlete, selles internetis on igasugused hullud videod tavaliselt. Ja üks video oli see, kus on Indias. Olukord, kus kaks sõpra sõitsid taksoga ja sõber ei maksnud takso eest. Ja see taksi võttis püssi ja lasi mulle kuuliga, lasi püssiga. Ja samamoodi see kuul tabas siit kubele veeni. Selle asemel, et seda sõpra aidata hakkas seda oma vajal jagelema, et kes siis, mis see tegi kes ju. Keegi filmis seda selle telefoniga. Ja siis on olemas need magnet igasel suunapudijad asjad. On ka need meditsiiniuvilised, kes otsivad jooksid videosid ja panevadki siis aja tiksuma, et kui kaua näha, et kui kaua siis jookseb tühjaks. Ja selle video kaud oligi see, et sekundid jooksid samal ajal, kui need mehed seal omavad lõiendasid. Ja mitte keegi seda kolmandat meest ei aidata, läks eemale nii kaua, kui need jaadsega otsi kukkus. Kuni lõpuks siis keegi nägi ja võttis püksi rihma ja tõmbas siit kinni ja selleks saaks juba oli hiljem. Ja selle video oligi siis pooltest minutit läks aega, et sa tühjaks joosta. Ja selle mõte ongi, et kui nüüd suured veenid või üldse haavad on, vaja veri kinni saada läppu. Nii, kui inimesel üks liiter verd kaob, siis see nagu nii hull ei ole. Poolteist võib juba olla surmav ja kui juba 2,5 liitrit, siis on väga paha lugu. Selle ühe liitri kohta ütlen ühe naisterahva näitega, kus ta lõikas salatit. Lõikas sisse endal, aga ta ei pannud kinni, aga ta lõikas korralikult. Ta tõmbas kilekotti sinna peale. Ta läks Mustamäel selle emo lähedal ja ta pidi salatit tegema. Ta tegi selle lõpuni, aga see kogu aeg imitses. Ja momenti, kus tundis ennast halvasti, ta kõndis sinna emosse. Ja ta põhimõttes, et kui ta sinna emosse jõudis, siis ta kukkus maha. Ja see kilekott kukkus maha ja siis vere väik oli seal näha, et üle liitri oli see verdiga paisti imitsed. Kuna ta oli emos, siis lõppes kõik hästi.
aga selle juttu mõte on see, et iga vere jooksub kinni saada, siis see imitseb ja ikkagi vere kadu on. Aga siin oleks väidat see, kui ta oleks meid selle kinni ja käis üles. Mm-hmm. Aga samas ta hakkis saata, ta ei olnud aega. Ta tõmbas lihtsalt kilekotti, et peale seda sega saata. Et loomulikult see aitab, et käsi üles, eks ju, aga samas kas vajutad kinni, kas sa ise surud kinni selle. Aga need vanemad inimesed, kes võtavad neid veredeid, neil veri ei jää kinni. Sa võid siit vajutada kinni, aga ta lihtsalt ei jää kinni. Siis tulebki reaalselt suunda siia peale ja hoida nii kaua, kui ta kinni jääb. Nii, haavas on mitut sorti. Me ei hakka otsima, ütlema, mis see on. Arteriaalne on selle punane pulseeriv, et on arterist tuksub, eks ju. Venoosne on siis see tume ja pidev, kui kogu aeg tuleb kui tume. Ja see kapillaarne, see pisikene imitsev varastus. Meil on vaja see veri kinni saada. Puhtaks teha ja kinni saada. Nii. Nina verejooksuga laseme välja, sest kui me laseme juba üles, siis ta läheb siia makku. Maast see veremaitse ei meeldi. Aga toksele siis ei saagi kinni ja selles mõttes, et siis on... siis sul tegib rõhk ja tuleb välja. Käib väga palju koolis mulle nina verejooksuga. Ongi, et kas sa vajutad siit kinni, kui sa paned troppe ninna, siis sa paned kohe kohetama, sest et mäed, tait on, kui oleb kurku vajut, nina see rohi, mis läheb, eks ju. Siis kui sa kinni paned, siis ta läheb siia kurku, makku ja võib tekida okse. Külma siia, lasete välja. Kui see poole tunni jooksul kinni ei jää, on aiglasse, nad kõrvetavad kinni. Paljud räägivad, et see kõrvetane ei kai aita. Siis lihtsalt peadki olema selles arsti juures ja vaatama, ja toia su silma peale, et juhugi on vaja mingis muid abi. Külma paned ikka nina peale. Siia peale ja kuklasse ka. Siia kuklasse paned ka, siis ta nagu on sul endale natuke parem suge jahedav tunne ja siis siit, eks ju. Ja siit sa saad niimoodi kinni vajutada. Ja samamoodi see nina veri jooksub tegid ükskõik millest, aevastusest, haigusest, mis iganes. Nii. Külm, eks ju, ta tegid sellest head tunnet, ta ahendab veresooni ja see on ennast tunne paremaks. Nii, siin pildi peal ongi mulle on veel need arterid ja veerid ja luu, mis seal kõrval oli. Kui selle skutiga räägitakse, skuti meil ei õpetata kasutama, aga kui on olukord, kus sul tõesti midagi ole, oledki metsas, mingi asja on väga halb, siis seda skuti ei panda kunagi alla poole siia, vaid pannaks üles. Sellepärast, et siin on kaks luud. Ja teise video pärast, kui teise pildi pealt ma siis näitan, mis selle rõhksidene mõte on. Rõhksidene mõte ongi selles, et kui siin on katki, see on luu, siis sa surud selle luu ja selle sideme vahele selle veeni kinni. Ja tütar, mul on siit kõvasti katki. Ma surun siit kinni. Et üks on minu käsi pool ja teine on siis see luu, mis siin all on. Ja sellega ta siis selle vere jooksu kinni ei saa. Et kui on olukord, kus sul ei ole millega kinni siduda, siis sa põhimõtteliselt vajutub ise kinni. Kui võimalik, siis võõra verd me ei katsu, aga kui ise oled, siis sa saabki kinni vajutuda. Et see eelmine pilte ongi see, kus on need luud, mis siin aitavad, kus sa kinni vajutad. Kui siin vaadata, et kui on mingi tükk sees, siis seda tükki me välja ei hakka võtma. Et seda tükki me peame siis saama fikseerida ka siin kahe rulliga siit ja aiglasse. Sest kui te mõtlete, kui on mingisugused haavad kõhus või asjas, kõhus või järde ei ole niimoodi laiali, eks ju. Et kui see katki asi läheb sisse siia ja tõmbate ära, siis te tõmbategi vere lahti ja see veri jääb see kõhuõnde jooksma. Sellepärast suuri asju me välja ei tõmba, et sellega läheme lihtsalt ruttu-ruttu haigesse kui võimalik. Et siin on näidetud, et näiteks siit see veeni on siit katki läinud ja te teate, et see veen jookseb siit, et selle koha peale vajutada. Siis te saab selle veeniga kinni. Nii. Vaatame nüüd edasi. Ja siin ongi meil siis rõhkside. Et ma kasvar pea. Et kindlasti, kui on mingisugune haav, siis on vaja teada, kus haav on, sest et
sest suurest haavast ja eriti peast tuleb väga palju. Kui vähegi võimalik, siis me loputame veega üle, et näha, kus see on. Ja kui võimalik, me oma kätega ei ole, kui ta oma kätega püüab mitte katsuda. Ja kui väga hull on, siis sa püüad kuidagi ennast, kas sul on kilekõrd või asi, et ta nagu ennast nagu paistas, et verega erinevates haigustest. Aga see veri on kinni saada. Me surume siia peab kinni. Ja vähegi kui võimalik, siis see käsi peaks üle olemine. Siis kui käsi on niimoodi, siis veri tuleb siia alla. Aga aitab ära niimoodi, kuna see nupp ei anna niimoodi kätt tõstumes. No niimoodi, Surud kinni. Nii pidi võiks see rull joosta, sest siis ta jookseb paremini. Kui päris hullu olukord on, siis sul on vaja lihtsalt veri kinni saada. Keegi ei vaata sul kuidas kinni, sul on vaja kinni saada. Kui sul rohkem aega on, siis sa saad teha siin selle lukku, jätad pörtsu seda sidet alles, välja siit. Tõmbad ühe ringi, paed selle sidemese tagasi, siis ta nagu lukkus siit kinni. Aga kui sul on asja hull, sa lihtsalt sead kinni. Kui sul ei ole sidet, siis kapsun, sokid, mis iganes. Mul on riided ka kaasas, et kes tahab või saab proovida nagu riietega. Mul üks klassi hästi kitsub proovis. Niimoodi. Okay. Nii. Siin on igasugu variante toonud. Aga olukorras, kus sul on vaja kähku, seda esmabi teha, kinni saada veri. Sa vastutad ükskõik, mis võimalust ja sa vajad sinna kinni. Nii. Silmaga. Silmaga on mul sellised mõnused, sellised asjad tekitatud. Nii. See on hea, kui sul side on olemas, eks ju. Aga kui sul on mingi asi siin sees kuskile vaja, siis sellise rõhk, ütleme, et teeks silma kinni panna. Saad sa siia niimoodi ilusti panna. Ja kui silmaga juhtub midagi, mõlemad silmad kinni. Sest et kui ühe silma kinni vajate, siis teine liigub. Siis ei ole asjal mõtet, mõlemad silmad kinni. Aga selle rõnga saab teha niimoodi, et niimoodi. Ümber käe. Ja siis kerite kupsi niimoodi. Rohke paneteks ju. Ja vastavad sellele olukorrale. Nii. Kohe vaata. Nii. Kes ei kannata häirveid pilte, ma tahan paar pilte näeta, pangi silmad kinni. Ma liigutan ruttu. Kas on kellegi, kes seda pahaks? Ei. Ühesõnaga. Aga siis saab elustada kohe. Kirvega lõieks ja puruks, eks ju. Et esma abile saadki sellega, et sa tõmbad selle kohale ära, võtsid selle koha ja sa puruks selle kinni. Juba hea, kus telefon on. Aga kui sa maal kuskil üks oled, siis ainus asi on see, et sa saad selle ära kinni. Avokaadot väikas. Ümmargune, popsti. Luba välja ei tiri. Lähed haigesse, seob kinni. Järgne pilti ole kolid, kus tohid vaata. Selle pildil ei ole mitte midagi viga. Seni kaua, kui sa puhtan hoiad. Nagu minu isa armastab teha, ta teeb mutikaid möllab seal, tõmbab lõikab sisse, ta tõmbab selle teiviga kinni. Mis on need metallid, need mäkaiver teip, jah? See ei ole just kõige parem variant, siis sa tõmbad mustuse kinni. Ja siia paned mingisugune asja peale ja see hakkab nagu vaikselt mädanema möllama, siis saad nüüd tulla sepsis ka, sest mustus läheb sisse. Nahk on ju katki. Sinikas, kõik on hästi, ei ole midagi hullu. Aga kui ta on sul kõhu peal suur sinikas, siis on küsimus, mis sul siit katki läks. Sa võid siin külma panna, aga aigas saab minna vaatma, mis asja sul siit katki läks. Sest et kõhus meil ei hoole verd, kõhus jookse ilusti vere ringe nõusti siin kõik igal pool sees. Nii, püssi avaga on selles mõttes, et on vaja lihtsalt see ka kinni saada, aga ikkagi kuuli kuskilt keegi välja ja ka kraapima. Kui on olukord nagu kehv ja siis ongi see, et kui rind kerre tuleb, nii sul haav, siis pannakse seal nagu kinni, üks ots jätakse lahti, et see, et sa hingad ja siis tuleb välja see. No need, kes sõjaväkke lähed, need õppivad rohkem selle asjadega toimetama. Aga meie esmaabine saamegi lihtsalt, me saame selle kinni panna ja ruttu istuvas asendis aiglas toimetama.
Nii, paneme korra silma kinni. Nii, kes kannatab, võib seda korra vaadata. See on jalgpallur jalg. Jalgpallur jalg. See jalgpallur jalg oli niimoodi, et ta astus lõi välja selle viides kohalt. Ja ma mõtlesin, et appikeeles on juba tõesti sukkane värk oli. Aga üks naisterahas ütles, et oligi, et jõuludel oli kõndil redelist üles läinud ja kuus ehtid pandud ehtima. Ja ta astus redelist ühe sammu vaha ja ta astus kevadikodi. Selle esmaabin ongi kinni ja haiglasse. See naine oli alg otsas, aga poole aasta pärast ka ikkagi väga raskelt kõndis. Nii, niimoodi. Allergiad. Kui on nohu niisama, pole midagi hullu. Kui on keel paistes, silmad paistes 112. Kui sul on seda mingisugust rohtu, siis see on kasutada, kui sul on nagu teada, et on allergia. Aga need on juba ohtlikud, see tõmba mingi kinni. Niimoodi. Kas on küsimus? Ma nii kiiresti nii räägin ruttu, et saaks minna. Saaks minna... Mesilase allergia. Jaa, mesilase allergia selles mõttes on tore, et mõni ütleb, mesimik ütleb, et ei, mul ei ole allergia. Ma olen 30-40 aastat seal mesilastega töötanud, mitte midagi ei ole väga. Aga üks moment on keha, see allergia, see sutsude nii-öelda ümber täis ja keha reageerib. Et sa ei saa kunagi öelda, et ei ole nagu mitte midagi viga või ei ole mingisugust asja. Mõnel võib kohe reageerida vesile saamustus, mõnel mitte. Aga see jääb ka, et olema valmis. Tavaliselt, kui on ühe korra, et reageerid, siis need on spetsiaalsed adrenaliini süstid. Ja see on retsepti ravim, mis sina saad ainult teha, on see, et ütleme, et sul on mesilas tunnis, mis sõba tuttav on üks mesilane õpetaja, ütleski, et mitte keegi, kellega allergiat ei ole, aga üks moment sai mesilase käest nõlata pikali maas. Esma abine, mis me saame teha, ongi see, et me saame tal liiga vist teed avada, et ta saaks hingata pea kuklasse, lõuga alla. Kui ta minestab, siis võtugi jalad, natuke jalad üles poole ka, et selle eri tuleks tähe tagasi. Aga samas ta ikkagi peab minema arstlikule vaatuse, mis peab ravi saama. Sest kui ta läheb siit kõri kinni, siis me nagu vastakad ei löösid läbi, eks ju. Et meil on ainus asja, mis me saame teha, ongi lihtsalt hingamist teed lahtuolida. Ja kogu aeg tema kolle vaatud, et ta hingab. Kui hakkab oksele, tõmbad ennast külli. Et lihtsalt hoida elulis näiteid. Põletuste kohta ütlen ruttu seda, et... Nii, ma panen näitan pilja siis. Kui on põletus, lihtne põletus, väikse põletus, see on esimese aste, siin ei tundu mitmegi alg olevad. Mul oma mees tegi siin mul välja kuva suvega. Olime õhtul grilliga, ütleme, et on halb olla. Mõtlesin, et okei, lähme, tuppa. Ja ütleme, et on valus siit kõik. Võtsin pluusi ära, see oli nagu vähk. Jalad, käed, kõik kõik punased. Ma tasin kohe siis toimetama alla, et kohe kas siis külma dusse alla või kohe nagu jahutama hakata. Tõeldes, et ei, külma dusse alla ma ei lähe, sest noorest peast tegi selle triki ja sai juba šoki sellest. Et see kogu keha on tal põlendus. Mis me teeme? Me võtamegi vaikselt see riidest ära ja hakkame jahutama. Mis ma siis lõpuks sain seal uusi ära? Lihtsalt mälja lapiga jahutasin kaenalt, pea ja siit kubeme piirkond. Ja need on suured veenid, mis siit jooksevad, eks ju. Ja kui sa paed külma siia pea peale, niimoodi vaikselt, siia kõri peale ja kaenla alla, siis see külm veri hakkab nüüd ringi käima ja siis ta hakkab vaikselt seda jahutama. Lõpuks ma sain siis selle põletamist keeli talle peale panna. No kes paeb aale, kes paeb mida? Ülelisti keha ei tohi katta, sest ta teeb külmaks. See on sama jää, kui sa väikse lapse põned, ongi, et kui ma näitin teile kannatatagi. See lapsel on teise aastane põletus, et pärast ta külma vette. Ainult seda kohta, kus see katki on, seda kohta võib ainult seda külma veega jahutada. Sest kui sa ta paned üleli vette külma,
siis ta saab šoki ja süda jääb seisma ja siis on mingit asja. Et jahutab. Ja samamoodi on siis esimese aasta põletusega, teise aasta põletusega. Pille ma katkeid ei tee. Me jahutame, jahutame. See jahutame peab kõlema voola veel, mitte külmas kausis. Sest et kui sa paned käe külma kaussi sinna ette, see vesi läheb lõpuks soojaks. See võib kõik vahetama. Et see peab jahutama, see mõte on jahutamine. Vanasti pandi seda appu poolt peale. Kõik on elus ja mitte midagi pole juhtunud. Mis arvad, miks appu poolt võiks peale panna? Ta läheb ikka soojaks. Täpselt. Ta grillib edasi. Et see mõttes, et naht tahab hingata. Ja kui sa paned siia, kui sul on esimese aastane põletus, sa võtad kõrnalt katki, paned selle appu koole ja lööb selle kile ja see kihi peale ja ta läheb edasi, ta grillib edasi. Tõk, tõk, tõk ja see põletus läheb astmega edasi. Ta läheb see sügavuti naha sisse. Sellepärast panteneod ka ei soovida, kuna ta tekitab mingisugune kile peale. Ja mis nende villidega siis on? Mis sa oled kodus, puhas koht, siis tegelikult... Kogu seda teha siis? Kus? Kogu seda jahutamist vaja ole? 15-20 minutit jahutad. Jahutad, jahutad olelisest kohast. Ja jahutamise peale võtta ka, et kui sulle lapsed inimesed on halb olega, siis ei seota vannituppa kinni ja külma ette. Noh, sest mõte peate lähtuma sest inimesest. Jahutad nii palju kui võimalik. Kildidega on niimoodi, et eeskirjade järgi ei lubata lahti teha. Aga tegelikult, kui sul kodus oled puhas, kui sul on puhas, sest eriline, kas või siis puhas nõelakene selle vedeliku välja saad, siis ta läheks paremini kinni. Sest ma seda vajutab kokku ja ta paraneb paremini. Aga sealt peab vaatama nüüd seda, et sellest pisiksest haavast ei tekiks mustus sisse. Sest põletushaavad on need, mis on kõige ohtlikumad just võtma neid patsille endale peale, lähed hallit lõhkused vabalist. Lähevad pahaks, et hakkab see mäda tulema ja see mustus kõik asjad. Et nad ei soovita neid viide lahti teha, aga kui sul on kodus, puhas keskkond, sa võid selle vedeliku välja lasta, aga see koht peab jääma niimoodi, et ütleme, et kui siit väikse auku teed, siis see koht võiks olla niimoodi, et see vesi tuleb siit välja, see vedelik, ja see nahk jääb edasi peale, aga kui juhtub, et see nahk tuleb siit kõik maha, et siis on see ohtlik koht, et siis on sul vaja puhas sidet, et hoida see puhtana. Et siis ei tegi naha infektsiooni. Põletustega on niimoodi, et üks biopesa on 1%, üle 9% on juba kriitiline. Ja kui on põlend üksed ringjased, terve käsi niimoodi ringjana või terve käsi siit, siis tuleb haiglasse minna. Sest peale põletus on see, et sul on nagu kude kaotab vedeliku. Ja võib tekida üldse vedeliku puhutus ja inimene võib šokki langida. Kõik, mis on kaala ümber, kubeme piirkonnas, kõhu pealt, et kõik peab üle vaatama, et nad oleks korras. Lastel igasugused suured põletused, parem minna haiglasse, kui kodus jääda vaatama. Just see rakkus ohtunud, kui suur võtta midagi võtta sisse. Üks tobe küsimus, väiksest pärast mõletan, et see millist tuleb vedelik, ei soola, kus ma mekkisin seda? See on see kohe vedelik. Ongi soolat? Jah, sest vaadake, kui see tavaline naatriumklorid 9%, see ongi meie kohe see normaalne vedelik. Noh, kes on haiglas olnud, siis põlaks naatriumkloridi tavalist kui vedelik puudus. Kui näiteks silmad igad vahest on üks toolast. See, mis on inhalaatorisse paned vahest see soolalüksid. Noh, ka naatriumkloridi omad. Et jah, meie keha ongi natuke soolakas niimoodi. Digi on ka ju tegelikult soolamine. Kas ütlesid, et taaled võib peale panna põletushaavale? Jaa. Aga kas seda päris taime ja seda makla siis võib ka panna? Mina selles mõttes, et tegelikult nad ei... Mis sa pärast praegu kasutanud seda? Oma kogemust ütlen, mul mees läks selle vastu seda sauna ahju. Suur põletus tekis siia. Ja kodus kasvab aale ja ma panigi aaloeltse peale. Aga sa pead vaatama seda teraviks, sa pead hästi õrnalt selle kesked, selle taime, selle pehme osa saama ja siis õrnud see peale. Ja eriti hea on siis, kui see aav hakkab paranema ja see nahk on kinni niimoodi ja hakkab tõmbama, hakkab sügelema. Et siis sa pead selle aaljalt ka peal kile ja see tekib, noh, ta ongi see peale limane. Ja me paranetasime selle ära.
kasutasin ainult taime. Niisugused neid allergeele kreemina, neid ma ei ole kasutanud. See, mis on purgis, on ikkagi mingi asi. Mis on hästi hea, aga tegelikult ma vaatan siit kohe. On burn shield, mis on see käinud. Et see on selline teepuliga. Et see ongi see, mis on nagu jahutav ja see, kui see keegi ammustab siin, siis sa võid ka seda peale panna, et see pidi hea olema. Aga see ongi see, et jälle, et oma mehe kujust vaatan, et kui terve keha ära põles, ma ei saanud kogu sellega kokku panna, sest et see tekitab külma. Et ongi, et väiksed kohad hakkad vaikselt tahutama. Nii, ja siis selle põletusega on see, et kui käsi põleb ära, siis me niimoodi kinni me ei seo. Vähegi võimalik, me seome puhta sidemega. Näpud eraldi, sest et muidu on käsi meil kinni ja ta jääb nahk kleetub kinni. Nii. Ja üks kole pilt on siis kolmanda aastane põletus. See on juba siis, kui on juba närvid saanud. See keel võib vana olla, et ta võibolla ka ei ole niisugune. Aga ei võib küll, ta on tegelikult lihtsalt teie puliga. Ta vist ei ole enam nii hea lõhnaga. Kolmanda aasta põletus on see, kui inimene ei tunne valu. Valu on hea, kui sa valu tunned, on see hea, sest närvi lõhned on alles ja loodust on rohkem. Kui valu enam ei tunne, siis on nagu põle koht. Nii. Mis mõttes loodust rohkem? Et selles mõttes siis on taastust. Et kui sul ütleme niimoodi, et... Kui sul on käsi siin... et sa valu enam ei tunne, siis selle amputeerimisele. Selles mõttes siit enam elu ei saa. Kui sul on ikkagist mingist, ütleme, et see on veel kergi variant, aga ütleme, et on natuke sügavam, on suurem, aga sa tunned seda valu, siis on võimalik see, et see nahk siirdatakse ja saadakse tagasi. Su käsi ikka peab tööle. Mõte, kus kohas on? No suured põletused, võetakse see tagumiku peal, seda nahka pannakse, võmeldakse kinni ja siis... Kui seal tarnis oli see käsi, et siis võetakse siit tegi juba kaugema? See võetakse siit, jah. Ma kirurg ei ole seal sõnud, aga ma eeldan, et võetakse siit. Ja siis siit jala pealt, eks ju. Kui nad suudavad need varbad taastada, siis on okei, aga kui varbad ei taasta, siis nad võtad selle varba ära. Nii. Ja enne kohe, kui me siin toimetama lähme, tahan öelda, et vaadake, mis teil kodus apteekis on. Täna peal on igasu variante ja võimalusi asju. Et kui teil midagi on, siis osake meid kasutada. Külmakotid. Kas sa raputad, vajutad katki või on sul spetsiaalne pulver, mis on haava jaoks, et haava katkida tõmbab nagu plaastri peale. Et vaadake seda toime asja, et kuidas see toimib. Ja siin üks on veel. Et näiteks see külma spray, seda näiteks ei tohi naha peale täpselt niimoodi lasta, eks siin on kirjutud täpselt kui kaublet, et ta peab kaublet lasma, mis ma koolis arvastangi, et ma see on kinni, fikseerin selle aluse koha kinni ja siis lasen see külma spray. Et kõik, mis te ostate apteegist, vaadake, kuidas seda kasutakse, sest teil on igasugud trikid. Kas sellega noht, et saab liiga palju ka või? See, kui sa näiteks lased puhta naha peale ja väga lähedalt, siis ta külmutub väga valusalt ja siis ta seda nahka kahjustab. Ja siis on tekinud hoopis külma kahjustus sinna. Ja teine asja on see, et sa lased silma, siis on jälle silmal väga paha asja. Just silma esmaabi on see, kes näiteks bensiin silma läheb. Kuhu poole sa seda vett näiteks veega loputad? Kas niipidi või niipidi, kui vett siia silma läks? Mis te arvata? Mina pool. See, mis nagu alati olen. Nii pidi. Alati siit näost välja. Sest et siin on pisara kanal. Selleks kui bensiin läheb silma ja sa nii pidi teed ja see siia pool läheb, siis ta läheb sul hoopis silma sisse ja kehasse. Et välja. Ja kõdeks kui silma rohtu paed, siis sa pead siit silma kanalit kinni vajutama. Just see silma rohi ära ei läheks, et ta jääd sul siia silma muna peale. Nii. Kas seda võib kasutada siis ka, kui on nagu lõike haav? Lõike haav? Või on mingi siuke viimustus? Kui sa pead sinna plaastri peale,
aga puhtud haavad ei tohi lasta. Ja mina lõikehaavale ei kasutaks. Mina kasutaks sinikad, välja väänemised. Kuidas õhtuvõidud sinised põhjad ning asjad õhtuvõid sinuga paremaline lõõstalt ja teine asjad saa tulemus, nagu pakkin veel märgitud. Ära puuduta patsienti. Analüüsin südame rutmi. Ära puuduta patsienti. Šokk on haavustatud. Laen. Ära puuduta patsienti. Šokk on antud. Võib patsienti põrutada. Aluste õhtame sõnaga sõlda. See on see rütm 1, 2, 1, 2, 1, 2. Our heart is an amazing organ. It works hard for us every second of every day, delivering blood and oxygen to every cell in our body. But when sudden cardiac arrest strikes, our heart suddenly and unexpectedly stops beating effectively and blood flow stops. Et siin te näete, kuidas see süda tuksub ja kuidas see veri kogu aeg liigub. Kui elustada. Kui teha liiga, kui õieti teha, siis te näete, kuidas see veri igale poole jõuab kehasse. Terve keha saab selle vere. Ja tänapäeval selles mõttes, et kui see ei ole sinu tuttav, siis suhu hingamist ei tee, vaid jätkadki ainult seda elustamist, kus vere ringed ainult taastad. See hapnik, mis inimesel on, läheks ruttu-ruttu mööda keha. See on täiskasvanud inimese kohta. Lapsel on hapniku vajadus suurem ja lapsel alustab üldse 5 korrast suhu hingamisega. Aga jälle, kui sa võõras laps, siis on sinu valida, kas teha või mitte. Aga kõige tähtsam on siis need südame kompressioonid. Nii, kui liiga aeglaselt teha, siis te näete, see veri ei jõua edasi. Südam pump, ta pumpab. Ja kui liiga kiiresti teha, et sa ei lase selle südame nagu rahulikult tühjaks minna, siis ta ka veri ei liigu edasi. Nii. Et lugu stabilise teate. Stabilise. Et selles rütmis saate teha seda. 1, 2, 1, 2. Nii. My name is Vinnie Jones, and I'm going to teach you a lesson you'll never forget. There are times in life when being tough comes in handy. Say some geezer collapses in front of you. What do? We need a volunteer that ain't breathing. Here's one I made earlier. First thing you do is you check him over. If he ain't responsive or he ain't breathing, or he's making noises like this, then his heart will stop working, he's having a cardiac arrest. Look lively. First call 999. Then you do hands on him CPR. And no kissing. You only kiss your missus on the lips. Watch. Lock your fingers together, knuckles up. Then push down, right on the sovereign. Push down 5 or 6 centimeters. That's about 2 inches in old money. Push harder than the pulse, about 2 times a second. Like to the beat of staying alive. Worried you alert him? Better a cracked rib than him kicking the bucket. Keep this up until the ambulance arrives. So don't forget, check him over. 999, push hard and fast. 1, 6, 1, 6, 2. Ja siis kiirabi, jah? Nii. Ma soovitan mõlemad kõik nukud läbi proovida, siis te saate nagu teada, mis vahe on seal tunnetusel. Mis see suhu hingamisega ütlen seda, et veebi, siin on neile kahte moodi õpetust. Mõni soovitab suhu hingamist, mõni mitte. Palju on kiirabis juhtumid, kus on isa lapse kopsult puruks puhunud. Kui te mõtlete, et lapse kopsult pisikse beebiamad on juuksed, eks ju? Ja täiskasvanemad on juuksed. Ja paanikas inimene lihtsalt ei suuda nagu, noh, valida seda, kui palju puhuda. Et, ja noh, beebil on siis pea peab sirge olema, muidu ta paneb siit kaela kinni.
Niimoodi. Ma näitan teile siis suuremat kokku pealt. Kui te juhtute kedagi maas nähema, ütleme, et ta on mulle võõras, ma vaatan, kas ma saan minna tema juurde üldse, kas mul on ohutu minna. Ma hüüan, halla-halla, kas sa kuuled mind, ei vasta. Mina lähen niimoodi, kui on silmside, nii et ta mind ei saa rünnata. Aga samas, kui ta näiteks tuleb teaduse rääkima, et ta saaksidki mulle silmadega pilgutada midagi teha. Nii, ei vasta. Ma püüan taga rääkida, ei. Ma kuulan, kas ta püüan alusel, kas ta hingab. Panen käe kõhu peale, ei hinga. Võtan lukku 112, võtan juba ära, panen selle kõva äärdisse, liian selle õige koha, eks ju siit, mäletame, kes koha. Siit rinnaku juures selle kes koha. Vanasti õpetati 3 sõrme siit selle poolt. Siin on sul jõud. Mina käsi niimoodi kinni, sest mul on valus. Tegelikult päris inimesel on päris raske seda elustada. Ja ta peabki, sa pead terve selle käega. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Proovagi 2 minutit või minut aega. Juba olete väsinud. Ma juba olen väsinud, eks ju. Mis ma tegemata jätsin? Kes pai teha, mis ma tegemata jätsin? Pea. Täpselt nii. Hingamist ei kontrollid, eks ju. See, ta on hingamist kontrollisin, aga ma ei avanud hingamisteid. Hingamisteed. Kuulan, kas ta koriseb. Kui tal on proteesi, mis tuleb suust ära, ma võtan suust ära. Kus ma aru saaks? Kui on lahti. Ja näpu suhu panemisega riske, et ta vabustab teid pükki ära, kui sa tuleb. Kui tal on, kui tugev jõud on ammastel, eks ju. Aga kui ta teadusute täiesti on ja ei hinga ja te näete seda, siis te saate ikkagi millegi ära võtta, kui võimalik. Pea kuklasse siit niimoodi. Kui ta on kukkunud, siis ma ei saa ta niimoodi päris pea kuklasse panna, vaid siis ma pean saama õrnalt liigutada, et natukenegi autoavariid asjad, et ta saaks hingata. Aga sel loob jääks terveks. See on jälle see tunnetamise küsimus, kus sa lähed, mis on toimud. Hingamisteel on avatud, eks ju? Õige koht. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kui see on võõras inimene, sa suust suhu hingamist ei tee, sa jätkadki seda pumpamist nii kaua, kui sa jaksad. 2 käega. Väiksel lapsel kuni 8-aastane. Selle aede masinal on 8-aastane number seal peal. See ei ole niimoodi, et sa vaatad passid, kui vanad on. Sa vaatad kehaliselt. Kui sul on 8-aastane, kui ta näeb välja 14, siis sa jätad selle šoki numbri ikkagi plus 8. Väiksel lapsel täiskasun inimene teeb ühe käega. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nii. Ja beebi. Ütle kõvasti. Kahe näpuga. 1, 2. Elustumine on olema kõval pinnal. Beebil nad ütled, et veel ka sülle jääda või laua peale, eks ju. 1, 2, 1, 2. Nii. Seda saate proovida. Siis AED-masin. See põhimõtteliselt on selline elektrisokkimasin, mis ise elektrit ei anna. Ta loeb teil südame rütmi. Kui te selle lahti teete, see on nii välismaal kui Eestis, et jutt tegelikult on sama. Kui te kuulete selle juttu ära, see point on sama. Kui te ütlete teile, et šokk on näitustatud, siis hakkab see nukukene põlema. Ja ta tegelikult annab teile ka rütmi, seda piip, piip, piip. Mõned on öelnud, et see rütm segab. Aga saame läbi proovida, kuidas teile sobib või ei sobi. Nii. Siin on kaks siis seda elektrisükest padjaklappu. Plaatil, jah, aitäh. Ja seal tegelikult on pilt olemas, kuhu selle peab panema. Ma näitan, et ütleme, kui sul on kaks tükki, kui juhtub, et sa on mingisugus suures shopping-sentris, see on masin, eks ju, ma pean siin nuppud peale vajutama. Aga päris elus on niimoodi, et ta loeb kõik selle südame rütmid asjad ära. Kui on vaja, siis ta ütleb sulle seda elektrisokki anda, kui mitte, kui vaja jätkata,
elustamisega siis jätkate. Kui nüüd kiirabi tuleb, siis tema võtab siit kuskilt mälu selle pulga või selle mälu selle kaardi ja kõik see EKG, see südamefilm jookseb talle siis sinna sellesse, sinna kus tema informatsioon. Et selles mõttes on kõik hästi, hästi tehnoloogiliselt ja hästi. Ütleme niimoodi, et ma leidsin ta, ta ei vastanud mulle, mul on hästi palju inimesi. Kui on olukord hästi palju, siis on, et näed, Paju, palun sina tead, kus see vahedel masin on, mida toob, kus sul meil Selver see on. Selver tädi ei teanud, kui ma küsisin, aha, teil on see vahedel masin, siis ta vaatab, mis asi? See on see roheline asi, mis sul selle taga on. Et te võite pulli pärast küsida, et nagu inimesed teaksid, mis neil on. Et see tegelikult on väga hea asi. Täiskasvanud inimesel läheb siis üks siia. Siia, siia, kohe näetud, kui teen. Lapsel on üks plaat ette teie taha. Lapsel on vähem kasutamist kui täiskasvanu. Nii, ütleme, et ma elustan ja siis ma saan selle ja sinna vaatame. Tee lahti ja ta lõppes. Täiskasvanu ma olen siin. Kui patsient on jäänud, teen siit lahti. Eemalda patsienti rünnad kõik riided. Võta aeg või aparaadist kandiline pakend. Aga pakend võtta elektroodid välja. Ja ma võtan ta siit lahti. Võta elektroodid siniselt põhjalt, nii kasvata üks patsiendi parema rinna üle ossa ja teine vasakule küljele, nagu pakend on märgitud. Siin on see luu, luu alla, sest luu ei anna su seda elektroodid. Võta elektroodid siniselt põhjalt, nii kasvata üks patsiendi parema rinna üle ossa ja teine vasakule küljele, nagu pakend on märgitud. Võta elektroodid siniselt põhjalt, nii kasvata üks patsiendi parema rinna üle ossa ja teine vasakule küljele, nagu pakend on märgitud. Võta elektroodid nii kasvata üks patsiendi parema rinna üle ossa ja ära puuduta patsienti. Analüüsin südamerütmi. Ära puuduta patsienti. Ja siin te peate ütlema, et kes eemal läheks. Šokk on väljustatud. Laen. Ära puuduta patsienti. Vajuta lõhkuvat nuppu. Šokk on antud. Võid patsienti puudutada. Alusta elustamise avad seega. Ja jätkad usku. No selle rütmi järgi siis tuleks seda. Üks, kaks, üks, kaks. Nii, ma olen selle kinnise. Aga nüüd hakkab süda lööma, siis hakkab see masin märku. Ta annab, jah. Ütleme, et rohkem ei ole vaja. Aga mis ma palun, kui te proovite seda, siis ma palun, et te võtaksite päriselt selle siit küljest ära, sest et üks turvamees, kes oli ühes baaris töötas, käis esmaabi koolitusel, aga kui ta pidi esmaabi anna, siis ise paanikas olles sellele teisele mehele, ta pani koos nendega peale sinna, nüüd pole palju seda alla. Et inimesel on see lihas mälu, et kui on paanikas, siis vähemalt tead, mis peab teha. Sellepärast need tuledel ja kustuti need evakuatsioonikursused, eks ju. Sa kuuled kella, sa pead jooksma välja ja sa mäletad, et kui te proovite, kiskuge siit lahti. Ta on palju ilma näinud, aga vähemalt saate kohe läbi teha. Ja see ongi siis piip, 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 piip. Et ikkagi te pead ise ka vaatama, kui ta hakkab juba vaikselt, kui hakkab näostuma õiget värvi minema ja tunnete, nagu te näete ju selles mõttes. Aga mida ma lasen teil proovida, ongi see, et see minut aega isegi seda esmaabi teha on raske, seda südamemassaaži. Ja need, kes on ära elustanud, siis ma saan proovida siin seda tüüli keeramist. Täiskasvanu režiim. Kui patsient on vajaduseta ja ei hinga. Kas see on seda režiim, mis saab vahetada? Jah, see on pluss 8 või alla 8. See on nagu näha see kus. Jah, see on siin samas. Nii. Kes sa julged? Kuna siin on vaik olemas, siis ma võtan selle siia. Nii, kes tahab proovida siin läsutusega? Jah. Täiskasvanu režiim. Kui patsient on teadusõnda järgi. Tema oli ka kolm sõrgumees. Kolm just. Ja ma tõtta siin rinnatud kõik. Võtta aeg või aparaadist kandiline pakend. Aga mõtlen, et võtta elektroodid välja. Kule proovida siin siis. Võtta elektroodid siniselt tõtlet, nii kasvata üks patsient parema rinna üle ossa. Juba ei ole kule kõige, et on pakendul märgitud. Üks.
Kuulutuse retroditsiinide põhjas mulgas, et üks patsiendi paremaline on leostranski tõine vasa põhjuline. Pakendi märgis. Kes vaatab aega, miks ju? Ei, ma rääksin enne juba, et vinnid sees. Aga kui ribi läheb kätti, kas sa lõpad elustuse? Ei. Täpselt, ei. Et see on see, mis paanika teeb meiega, et me ei tea, mis me teeme, noh, mis
kuidas keha reageerib. Mõni paaniks hakkab ringi jooksma, hakkab täiesti mõtled asja tegema. Näiteks, mõni täiesti jäätub. Jälle üks situatsioon, kus on väikse lapsele ema. Ja lapsel oli komm, ta tõmbas kommi kurku. Hakkas lämbuma, aga ema sai paanika, siis mis nagu šokki. Ja ta ei reageerinud kuidagi, ta lihtsalt hoidis, lihtsalt nutis. Ja nagu näkku vaatas seda, seda vast nagu. Aga tänu sellele, et keegi läks mööda, võtsis lapse, sai selle pommi kätte ja andis siis lapse emale tagasi ja siis ema võttis lapse ja nutis edasi. See on paanika, see on ongi, et ta jäätub kinni, ta ei oska midagi teha. Ta lihtsalt, lihtsalt tänas teda ja võttis lapse kinni ja siis ta nagu tuli tagasi. Et me ei tea, kuidas me reageerime ja mida lähed, see inimene on seda, seda lasta. Seda raskem ongi reageerida. Ja mis on teine asja ongi, kus suured, kus on hästi palju inimesi, kõik teavad aidata ja kõik tuleb, kus on su lähedane. Ma tahan, mis mu mehel lahti, mis on, mis toimub. Et samas, kui ta see masin on ja kui keegi oskab asja juhelda, kui peategi nagu neist ruumi tegema, pole hea otsi AED, pole hea kutsu kiirabi, mine vaata vastus, noh, kas ta tuleb, kas ta oskab. Et anda nagu tegevuse. Ma kujutan ette, kui mõni näiteks on mingi kass hakkab tarvutama seal, aga ise midagi ei tee. Jaa, juhtsin on ka kindlasti ja katsu külma närvi jääda. Teine asja on see, et kui päriselt elustada vaja, ütleme, rahvarohkes situatsioonis, kas sa võtad naise linna või ära või mitte. Ja võõras naine väga olema. Ja samas sa ei tohi seda ära tõmmata, siis kui sa selle ära tõmbad, siis on pere jooks ja siis on kõik pinnikorras. Et nüüd sul pisiksed nüventsid. Kui on sul mingi raske olukord, kus on laps ja ema, kui ma sa harid, mõlen on lahmab ja verd. Et päris elus, kui sind on üks, sa ei saa kõik aidata. Kui sul on mingi selle suurem mingi möll, mis iganes ongi, et kui sul on keegi kuskil lahmab verd, vaadab. Nagu täiesti pulseerid niimoodi, et see on minuti küsimus, mida sa saad ta nagu see veel jooks kinni. Jah, võib-olla võetud jalaga ja samas püüad siis lastega rääkida, et kui see laps on juba tšokis, on kuskil suu algus ja keegi. Et tegelikus elus see võib jääda väga kummitama. Ja kui see olukord juhtubki, siis kindlasti tuleb ise kabi otsa. Kindlasti see šokk nagu ära võib. See kõik ära võib tulla. See šokk tuleb, eks ju? Jaa, aga ma mõtlen, et nagu ära kustus. Ma mida see kohta just tuleb, aga tuleb siis seismist. Siis tal hakkab see apiike jõua tale kudedesse ja vaikselt hakkab nüüd energia. Aga see masin, et seda me oled teinud elustamist, ei mõju siis võtad alles kasutusele või... Kohe võib panna. Ja samas, kui sa seda tavalise inimesele paned, eks ju, siis ta loeb ikkagi need südametööd, aga ta ei anna šokki. Aga see masin ei ütle ka, et nad on kõik korras, et sa võid elustamist lõpetada. Need masinaid on poolautomaatsed, aga samas ta on masin, ta ei ütle sulle. Et sa ikkagi näed, et hakkab juba liikuma, siis... Läheb meist ära siis. Ja siis juba tead, eks ju. Mis aitab teist ära jooksma? Et noh, see on te videot, mida näed, kui te tahate näha, kus on päris elustame, kus on uppunud, kus on agooniaga, kus see poiss tulebki välja sellest, ta saab 4 korda seda lööki ja siis ongi, ta ärgab üles, ta tahab kohe ära loosta ja minna, eks ju. Aga nad ütlebki, et räägi, et mis on juhtunud, ta rahuneb maha ja siis nagu saab. Et... Aga päris elus, see on hoopis teissugune. Sa lihtsalt need väiksed trikid ja tead, et hingata on vaja, peridab kinni saada. Ja siis tegelikult on vaja inimesed rähti. Ma arvan, võtame Liina numbrid, helistame Liina, kui midagi on. See eest, kui kasutus on midagi, siis kiiremist. See on väga hea, kus üles väga hea point. Mis on vanemad inimestega juhtud, ongi see, et midagi juhtub. Helistame rannale, lapsele.
aga selle asemel, et helistada 112, sa saad kohe abi, kui see, et ta kukub lärsti kokku ja sõbrannaga kutsuma, aeg tiksub. Ütleme, suures linnas kutsutakse väga tihti niisama, et ma mäletan, inimesed, mis on üks mure veel koht, üksildus. Vanem inimene helistab, ta teab oma probleeme, et on südama haige ja ta ütlebki, et vererõhk on kõrge, süda taob tõk-tõk-tõk, et ta nagu tunneb, et on paha olla. See on juba kiire kutsekõnne ja sa siis ja lähedki, sa ei saagi teha, no, sa ei tea, kas teeb välja või mitte. Ja mäleta küll, läksime sinna ja mis ta tegelikult tahtis? Palun pange mulle tekk peale. Ta oli üksi, see üksildus surm, eks ju? Aga sa ei saa seda kõnet nagu mitte võtta vastu, sest sa ei tea, et äkki ongi ta päriselt. Sest tal on ajalugu see, et kus tal ongi vererõhk kõrge, annab südarütmist väljas ja ta ongi saanud neid rohta. Aga no, maakohtades niimoodi hullute, no, neid asju nagu vähe, no, toli siis. Aga maakohtus ongi see, et sul on see kiirepea nii kaugel, et sa pead suutma hoiduda elus nii kaua, kui sa abi saab. Ja mis see väga tähtis, juhendada, kuhu kohta see kiirepea tuleb. Et siit sa pead keerama väärkis ärki. Mis ma ütlen lastele alati, et kui palju lapsed tegelikult vanavanemel kõiki päästnud, küll on trepist välja kukkud ja kus on igades. Et tea oma aadresse. Ja kui sa lähed vanema juurde kuskile, tõesti kuskile ilusse kohta, kus on hästi kaugele, pane kas või külmpapri peale see kiri, kuidas saada, kas või sõnad, keera sealt alla, kas sa näed seda tõttetõttet. Portermajadel kiirel jaudud ei saa selle tõkke pärast. Kui sa üksi oled siis selle abivajaga kuskile, viiendal korrusel, kui on üksi oled ja sa pead tegelikult alla tulema must lahti keerama. Kes see keerab, sul ukse lahti? Ja inimesed ei tea, kus aadresse sõidavad ringi. Meil on seal teise tänaval on, seal mäe tänaval vastas on üks teine tee. Ja see majad on niimoodi, et on nagu, kahe majal on tegelikult üks maja veel. Ja seal on nagu, maja pole näha, aga seal on nagu see aadress kirjutud. Ja siis see, kui sinna kiirabi kutsutakse, siis see kiirabi taas käibki ühe maja või teise maja, aga see keskelt nagu ei saa, sest noh, ta ei tule selle peale, aga on seal taga. Et nagu teha lihtsamalt, et tõelda. Et see päästaks. Ja kui palju veel aeg on elustada, kui see hingamine kinni jääb. Mis te arvate? 3-4-5 minutit on see aeg. Täiskasvun on rohkem haplikum, sellepärast öeldakse, et kohe alustad südamemassaažiga, see, mis sul on veres sees, sa jätkad seda keha randma, et see aju surma ei tekiks. Kui lapsel on, siis lapsel tegelikult peab alustama 4-5 korda puhumist sisse, sest lapse organism võtab rohkem hapnikku ja kasutab rohkem hapnikku. Ja alles siis 30 seda südamemassaaži ja kui see ring on tehtud, siis võib 1-1-2. Oota, ütle uuesti. Kui lapsel juhtub, 5 kordas puhud, et saad hapnikku sisse, kui tuleb midagi kurgus, siis sa lükkad selle alla, südamemassaaži 30 ja alles siis kutsud 1-1-2, kui sa oled üksi. Ja täiskasvanud inimesel on, et sa nagu kohe kutsuda, paned 1-1-2 peale ja samas hakkad kohe. Ja suhu hingamine ei ole kohustuslik, et see on rohkem sellukene südame asi. Ma räägin, et kiirelt töötajad nii palju mõned vaidlad, et kas on mõtet, et väikse beebiga on olukorda, kus sa puhud selle kopsu katki, eks ju. Aga samas ta vajab õhku. Ja samas, kui sa üksi elustad, siis sa pead kogu selle õige asendi leidma, puhuma, uuesti õige asendi leidma, et see on ka. Kui nüüd suust suhu hingamist teha, täiskasvanud inimesel on pea kuklasse nina kinni, oma suuga katad selle kogu suu ära ja puhud niimoodi, et ringkere tõuseb. Kaks korda seda näha, kui tõuseb. Suure lapsel ka. Imikul katad terve suuga nina. Ja siis suud kinni ja puhud. Puhud õrnalt niimoodi, et sa kopsu tõusaksid, jah? Sest tema kopsud on just pisikesed. Kui mõtled, et puhud puruks nas. Täpselt, aga seal on juhtunud see beebi väil. Sa oled paanikas ja juhtudki, sest mehel on. Meeste rahval on nii tugev jõud. Ja ka naisel on, kui see adrenaliin on põhjas ja kui mingi hästi hull asi jõud, siis sul on niiuke jõud on. Et ongi, et sa... Miks ma aega palun, et mõnevalt proovitaks, et sa pisikest oma jõu pruuksid, et see on nagu erineva jõuga. Ja siis... Ma tahtsin öelda seda,
Punase Ristil on kodulehel, kui saate Punase Ristil kodulehel, on esmaabiõpe ja seal on koolitusmaterjale videod. Et kui midagi ei nüüd küsimärgi alla või tahate uuesti üle korrata vaadata, et sealt saate uuesti üle vaadata. Et seal on see mantreli tehtud video ka hästi korralikult see jõustamist ja saite läbi proovida. Nii. Aga aeg on jõudnud, me tahame kindlasti väga tänada, et sa leidsid aega ja vajaliku koolituse. Ma loodan, et oli kasvus äkki midagi. Teeme Liinale suure aplausi.